السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mes frères et sœurs, dans quelques instants, préparez-vous, attachez vos ceintures et dans quelques instants, on va commencer notre programme. Aujourd'hui, on va parler concernant la prière de souhait en six qualités. Ça veut dire la prière de souhait en six qualités. La prière de haja, il y a six qualités qu'on va parler aujourd'hui. On va mélanger langue française et langue comorienne. Tous les deux, on va mélanger. Wananyasi watukufu, hama nde namna ikao remwambiani usiku wa leo, karina undjia ndrongo zindji, karina uletsa kiswa zindji. Ngaridjo mwelezani direct, wananyasi ikao ngamdungao YouTube, Facebook, no harimwa malaho, no harimwa ze télévision wadungao. Ngaridjo mwelezani ze qualité sita zahe swala ya haja. Ikao ngapvo usiku raparo mwelezani mbapvi swala ya haja, ngamina darasa naparo mwelezani swala ya haja. Sha leo inu qualité ndrwadji, ngarimwelezaoni ze qualité ne ze différence zahe ze swala za haja. Haizo, haina mndru napveze yarenge place yahahe. Mndru yakentsi shehiri shahe, yatiye ceinture, mndru yapveze yandjiye harimwa ze première classe, mndru yatsidjoishiya nusu, ye nusu kadjaishiya, kayiri mndru yarenge première classe. Haina mwanadamu mdzima apvo yarenge ye première classe, ili ridjo handisa ze habari o wakati nda unu wo kapvatsi za uletsa hata seconde. Haizo yapvo nganimnikoni wana seconde, eshele ba tsimwambiani leo kapvatsi kiswa zindji, kapvatsi histoire zindji. Na tsidjodjibiwa eka mndru ngena mna stylo, na mna feuille, au mndru ngena téléphone ndrwadji ya donote wana noktwa. Surtout nde ze aya mndru yadjoka usoma oharimwa ze swala za haja zinu, mndru ya donote eshele yeka mndru ngwandzo yasome. Eze habari rilo nizo usiku wa leo ngasina zindji. Ngasina différence. E swala ya haja ya ndrongo zilo karibu, e mndru iswalidje bo fundi, e mndru ngudjofanya namnadje. Iyo ngaridjo uziona o usiku wa leo unu, pvwatsina mbatabu itsoka uyontsi. Yaani iyo nde numéro 1. E swala ya haja ya ndrongo zilo karibu. Yaani reka ngizo karibu na mndru, reka ndo mdjini uliyo, reka nde le bavu uliyo. Tsi bahi ngizo approche, après une semaine, deux semaines, trois semaines, et tu vas faire comment ? Si de haja souhait, c'est bientôt. Iyo ngodjo swali raka mbili dje, eze aya udjo uzisoma, ili ze ndrongo zilo karibu nawe ndazipvi. Numéro 2, ngaridjo uona e salatul haja, e prière de souhait. E swala ya haja ya ndrongo zilo hule uzitsahao. Exemple, ngawe mahala hule na ungotsaho ndrongo zilo hule. Ndrongo zilo Dubai uzitsahao. E swala ya haja iyo ngodjo swalidje nawe kutsi Dubai. E ndrongo za haja uzitsahao zilo Shini nawe kutsi Shini. Eze ndrongo izo bo fundi amdjo swali raka iza haja izo amdjo fanyadje na ze ndrongo nitsahao ngizo hule na mi ngami hule. Tsi basi, au ze ndrongo za haja ngizo hule, yaani ngizo mwaha udjao, au mezi idjao, na wo ndrongo uzilindao zilo hule zidjao. E swala ya haja iyo amdjo iswalidje, ngaridjo uona leo, on va mélanger en français comorien, ilo wananyasi watsodjua eshi Komori. Iyo numéro 2. Numéro 3, oharimwa ze swala za haja ikao ngaridjoka uzeleza o usiku wa leo unu, miongoni mwa ze swala za haja, numéro 3. Ye swala ya haja ya mndru ikao ngena mndru mme, e mndru mme katsumstehi, au katsumrespecte, au katsina haja naye, katsumwangalia, Nawe hudjwandze mdrumme waho. Yaani roho yaho iswalitiwa ngo wandzo e mdrumme, she mdrumme nguhutraité nayi, nguhangalo nayi, katsuhulisa, katsuhuangalie namna ladhimu, katsuhurespecté, nguhurongozo n'importe quoi. E swala ya hadja mdru yadjo uswali, hama nde namna Umar bin Khattab yazamba yafanya pvahe na Abdallah bin Abbas. E swala iyo ngamdjo swali dje ziraka mbili za hadja izo, ili spécial yahe mdrumme, Mngu alekeze mdrumme, yanirespecté, yanandze, yanihishimu. Eze swala raka mbili izo mdjo ka uswali dje, bo fundi, ngaridjo uziwona usiku wa leo. Hau nde ka nde mdrumshe, yaani ka nde mdrumshe nde uhutabisho, katsuhurespecté, ngurongozo namna yatsu lazimu. E ngodjo swali ziraka mbili izo namna dje, ili mdrumshe waho yahurespecté, yahurongoze e namna ya lazimu. Iyo numéro 3 oharimwa ze swala ikao ngaridjo ka uziwona usiku wa leo za hadja, ikao ngizo six qualités ridjo ka uziwona. Numéro 4, oharimwa ze prières de souhait que on va voir aujourd'hui, tsamba mdru yapveze ya kene mna noti, mdru yapveze partager vidéo ya garde, yatsidjo nipare nuzisa ze swala zinu. Tsidjo tsaha mdru ya partager vidéo, mdru ngudjo do ishiya. Kapvatsi ndrongo zindji za handze, ukabo fori tsina harimwa commentaire, kapvatsi commentaire usiku wa leo. Zinu nganelezo, eka ngapvo aya, ngamdjo vumbwe numéro he aya. Mdru ngudjo bo mswahafu yangalie. Tsina ka hudja ndo harimwa commentaire. Tsimwambia ni ndro ndro ndro, mdru na partager vidéo ya garde, upartager yo wasaya. Harimwa ze page, waishiye. Mdru atsilinde uka mdjo ka utiya commentaire. Commentaire yo ngandzo dua nde, ndjo ka utiya harimwa commentaire. Intsi dua nde, ndjo ka unika mdru. Zinu makalima, ndjo ka hweleze namna udjo ka uswali, neze udjo ka hamba, ngo note. Izo ngodjo ubulie vidéo, eka kudja shinda warenga, ngodjo rudi tsena ubulie vidéo tsena, eka hui partager, udje uishiliye deux fois, trois fois, unote ze aya ndjo hambia, unote e makalima, ne zemo ndjo hambia, udo djishiliya, we note. Izo mdru yatsidjo nipara bo fundi pvala aya ila, mdru na ishiliye ndro upartager vidéo, udje udo ishiliya, we note ze numéro wewe, ubu mswahafu, haina daho ngilo na mswahafu. Wandru pia ngwao na miswahafu, ngwadjo buwa, wangalie. Izo iyo nde numéro 3, bo watukufu. Numéro 4 nde swala ya hadja ikao mdru ngwandzo ya swali. Ika mdru ngwandzo ya swali swala ya hadja spécial yaho wana hahe. Mathalan, mwandzo nswali swala ya hadja bo fundi. Ntsu swali ha ndrongo zahangu. Sha ngamswali ho wana hangu. O wana wadungu bange, wadungu mvinyo, wadungu mvinyo, wadungu djau. Izo mdru kadjadunga e ndziya ladhimu. E mwana katsunistehi mi mdzadze hahe, katsunistehi mi mbaba hahe, e mwana katsunishiliya, e mwana ngufanyo n'importe quoi. Eze raka mbili, les deux souhaits que je veux faire. Comment je vais faire les deux prières de souhait, eze raka mbili ndjo uzi swali, ili o wana hangu Mnyezi Mungu yanilekezeze. Pvanu we tsi lidjo ka walekeza, tsi nda mimi. Pvanu ze swala za hadja zinu, we kuna ka uniomba mimi, mi mwanadamu wa madawe. Kuna ka udjiomba wewe, wewe kuna ka ushinda. Tsi mbaba haho, tsi mdzadze, inu ngo ombo, e ulona ze ndrongo pia. Inu kapvatsi za mzaha, inu swala uomba wo Mungu, ngo swali utsahe Mungu. Yedjo ka hunika Mnyezi Mungu, uwo katsina shaka, haina yandzao, yatsofanya. Izo eze raka mbili ndjo uswali bo fundi, eka ngamina mwana, katsunishiliya, nge délinquant, ngufanyo n'importe quoi, dungu bange mvinyo. Eze raka mbili izo bo fundi ndjo ufanyilo wana hangu, awe mwana hangu. Mnyezi Mungu amguide, yamtowe fikira mbi za mvinyo, yamtowe fikira mbi za ushamfu, yamtowe fikira mbi za uharamu, yamtowe malezi mayi, yamnike adabu na mastehi, yanistehi, yadjuwe za ladhimu. Eze raka mbili izo mdjo ziswali dje bo fundi, e ngamdjo soma sura hindrini, ye aya hindrini ndjo usoma oharimwa ze deux raka izo, iyo nde numéro 4, ngamwandzo nivumbwe ze titres zo sita ili relewe zindrondrondro. Numéro 5. Numéro 5, eze ani raka mbili za hadja. Ikao mdru nge mwade, au mdru ngena mdru ulo mwade, ho dahoni, o uwade kautsoneha. Mdru ngutsoenda lapitali no hudja, awe mwananyaho ngutsoenda lapitali no hudja, o uwade kautsoneha. Mdru ngutsoenda nikwa malala uhali, yafanya trilwa siromo, afanya analyse, hata siyo iheya, tsidjidje. Sha ze mbwade zibwanda ya ho zungoni. Mdru ngutabiho na toujours mdru ngutsoambilwa katsi mwade. E bo fundi, ze raka mbili mdru yadjo ufanya, ili Mnyezi Mungu yapvenuwe ula uwade, ili urohe enda zipvi, yamdjo soma aya hindrini, harimwa ze raka mbili izo, e katsire salamu, yamdjo soma dua hindrini, madama inu ndrongo ya uwade, mathalani, mdru ngena uwade kautsukiru pvenuha, au mdru ngutsoambilwa do mdru, leo nde mba, leo djau, mdru endo lapitali ambilwa kapvanu kutsi mwade, ho mbani, ye mana ntso urenga grossesse, ntso urenga urenga hamili za barindi na mintsi mwade. Yaani mndru ngutsofanya traitement na malalawo na fidjo. Ze mbwade mndru katsudjuwani, mndru katsudjuwa wade hindrini, ngutsoenda mbilwa djao. Wala mbilwa pvanu problème inu antaso inu pvanu djao, mndru hanikwa dala uhali, hanikwa djao. Mndru il déplace. Mndru ambilwa pvanu nde shiuno, letenga, tsidjidje, aya, letenga ilawe djo minduni, e mindu irenge mndru, hadjo zifuba nani. Nde ze mbwade différence ikao zo hambwa invisible. Nda zinu invisible, zinu ikao mbwade pvoko kazitsoneha, au e madoktori ngwashindwawo, mndru ngulwe malalawo, nguono doktori, she madoktori ngwatsingo shindwa. Haizo e mdjomba Mungu, raka mbili dje niziswali Mungu yapvenuwe ula wade ili rihundre solution mndru yapvone, reka ndawe nde ulo mwade, reka mwananyaho nde ulo mwade. Haizo yapvo iyo nde ya tsanu oharimwa ze programu bo watukufu wa kheri, iyo nde programu e ya tsanu. Owananyasi ikao ngwadjihundrawo YouTube ngamono ngapvo wahamba ukana nge begeo iho ikao ndo waliyo. Harimwa wandru ikao ngwawo YouTube ngapvo wandziha pvala ukana nge begeo ntsudjuwa eka ndo wandru pia au ila nusu ya wandru. Haizo yapvo ngaridjo hendelea bo watukufu neze habari zahatru ngamfikiri. Beseye wananyasi ngapvo wahamba ukana nge begeo YouTube, ngapvo wahamba ukana ketsu bege, almuhimu ngendao, kayiri ntsitriye fidjo, tsi bloqué, tsi changé, mndru hamba ngutsawo mvuwa hasihi mamoni. Yapvo kayiri rilinde mbapvi titi nyi wandru mlo YouTube, msubiri mbapvi titi rangaliye ba kedja kupeha, sha mwamba nge begeo mna hindru, msubiri mbapvi rangaliye, ekaya ngedjo henda normali, ritsidjo pveza ritsawa mvuwa, risi mamoni, ramba ngaritsawawo begi idjo ziya définitif. Haizo iyo nde haja ya saya. E numéro 6 yahe haja ikao ngaridjoka ukaniyo. Nde ziraka mbili za haja eka mndru ngena ndrongo zilo rohoni, zimtabishao, katsushindwa zidiwaza. E mndru ngudjofanyaje ili yazidiwaze? E mndru ngudjofanyaje mndru ulo na ndrongo orohoni zimtabishao, au zamtabisha muda mwindji, zamtabisha muda na muda, ze ndrongo zila katsukiri roho rohoni. Haizo ze ndrongo zila zitsobaki ho rohoni, kazitsukiri zaroha. E mndru ngudjo swali raka mbili dje ili ze ndrongo zila zirohe ho rohoni. Bo fundi, yo ukiri, mathalani, mndru aka halolwa ni mndru mme, halafu mndru haka handze mndru mme ola, au uka handze mndru mshe ola, uka umwandza, halafu habaki ho rohoni, nawe kutsumtsaha, husa hu nervé hanaye, hwamba kutsumtsaha, hasa haurantsi, haufanyila madharau, haunika ze twalaka, haurantsi zo wana, katsina haja nawe, katsuhwangaliya, katsudjoka hule kudjala, hendza, henda lola mndru adjiho, halafu wewe hudjwandza utso mturuku. Définitif. Yo ukiri. Ntsudjuwa bo watukufu ka yo ukiri hau kaikiri, sha ni muzisoni. Yaani, mndru ngwandzo yamdiwaze définitif. Mndru yatso mtowa ho rohoni. Ata eka mwono yatso kama pvala kadja paro mwona duniani. Hauka ngutabiho ye roho zila yamfanya, ne mahaba yamonesa, ne namna yadjitoleya, ne namna yayenshi, halafu ola mndru hadja mfanyiliya madharau, ola mndru hadja mfanyiliya bêtise, ola mndru hadja mfanyiliya n'importe quoi, halafu harantsi mndru, namna pvokao zitsobaki ho rohoni, yaani, besho hambilwa ka na hulole, hudjamba ntsutsaha nredjeyi, sha tsobaki ho rohoni, ze douleur zila zibaki ho rohoni, hau ngo mwesheleyo, hudjwandza utso zidiwaza ho rohoni, direct uzidiwaze définitif. Haizo bo watukufu, ye swala iyo ngaridjo hiwona usiku wa leo, eze raka mbili izo, ngamdjo swalidje, ili ndrongo ikao ngaminizo ho rohoni zintabisha utsokiri roha, ili nitsozidiwaza, nitsozidiwaza, au nitsomdiwaza direct définitif. Au mathalani bo watukufu wa kheri, indrwadji tsena, mfano mwiyo tsena, au mndru ikao, mathalani mwana hamrende nayi, mwana hwarenge mndru mme ikao kudjadjibiwa, halafu hadja habaki ne mwa mndru mme ola hazaya, hau habaki, apvasa inu hudjwandza umsamihe mwana humredjesha ngotso, yaani ye acte nge hutabisha ho rohoni. Heni sa wesheleya, ye madharau ye mwana ya ufanyia, yaani nge hutabisha. Yaani, yo ukiri tsena, ntsudjuwa ka yo ukiri au kekiri, sha ngamdjo ka yo ukiri. Yaani, mndru, masalani, mwana, haurende naye, harenge mndrume kudjaka udjibiwa, haufanya madharau, kadja ustehi, kadja, halafu, hoda honi haurende naye, apvasa humsamihi mwana, ngwandzo uke pvwadzima ne mwana, ngwandzo uyenshi pvwadzima ne mwana, sha ngazihutabishao ho rohoni. Hini sawa ngala ula mndrume wahe mwana ngotsoeshelea yala madharau. Ngwesheleyo yala madharau. Hayizo iyo nde swala ikao ngaridjo hiwona tsena, yezi raka mbili izo mdjofanyadje ili ntsozidi waza nizitowe bo fundi, ba zo ukiri zilawana ndrongoo hama ndizo. Hayizo eya mwiso ikao ngaridjo hiwona oharimwa ze raka mbili za haja ikao ngaridjo ziwona ze qualité, nda yinu raka mbili za haja za hayina ndrongoo ikao ngotsaho. Yaani nda yinu yambwao général. Raka mbili za général. Zinu raka mbili za haja hayina ndrongoo ikao ngozitsaho, ngoswali ze raka mbili zinu. Inu kayitsina ndrongoo fixe. Yaani inu ndeze ndrongoo piya. Ngawena ndro hayina ndrongoo uzitsahao, enga mina swala ya raka mbili ya général. Ya ndrongoo zindji bo fundi nzitsahao, ya mdjofanya. Raka mbili wandzo uziswali, ngotsaho permis, ngotsaho tsidjidje, ngotsaho kodi, ngotsaho djau, ngotsaho mndrume, ngotsaho mndrumshe, ngotsaho wana. Yaani raka mbili za général za ndrongoo zindji. Ikao ngozitsaho, sha tsi ndrongoo ndzima, iyo nde partie ya sita ikao ngaridjo hiwona, eka mndru ngena ndrongoo zindji, nguzitsaho wakati udzima, ngaridjo wona e nukutwa iyo. Hayizo narindjiye oharimwa e barnamaji yahatru Ntsiletse Haku. Ngamfikiri owananyasi ikao ngwadjihundrao oharimwa YouTube, apvasa inu ngendao alhamdulillahi. Ila ndemana pvoko mi tsandza ntre fidjo, eka mndru awono ibegi, mndru antrina fidjo, bo fundi nge begeo, pvala ngontriyo harimwa palpitation, ili nipveza namba mshandje connexion yitrawe définitif. Hayizo, inna Allaha ma'a sabirin. Mnyezi Mungu nge pvwadzima no wandru wako usubiriya, hayizo narandise, mdo subiriya mbapvi, kamwono mbapvi mna connexion hata mna indrini mna segondi, mdatsopveza, bo fundi, bo fundi, pveza uge changer, changer connexion, au kamkini shambe ngotrawo mvua usema moni. Wambe ngotrawo mayiti, wendo waparisa ndrongoo wadzihao. Nambe ngamtrawe wifi, nindje harimwa abonnement, riparise le abonnement, ifu direct. Au nambe ngamtrawe abonnement, nindje harimwa wifi, riparise wifi, c'est fini direct. Hayizo, eka riwono ibegi mna hindru, narisubire mbapvi. Sha eka ibloqué, apvo ndapvo dja bo fundi narishandje connexion, ba ibloqué ketsu hende. Sha eka ibegi mna hindru, narisubire mbapvi, ba zinu zombo, bo watukufu, inu internet na hawana madjuma na fidjo, bismillahi, narindjo ndziani wandru wamba bo fundi narandise ritselatse wakati. Aya, bismillahi, ngarandisao bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarandisao e numéro 1. Bismillahi, ngarandisao ye numéro 1. Yapvo ndo mahala ikao ngarandisao e numéro 1. Hahwandise numéro 1 naritowe Fatiha ya haja. E mwananyasi ikao ngasina muda pvanu karitsumparisa oharimwa ze darasa. Ye udunga ze darasa YouTube, ye ushangiriya haku YouTube, ye ushangiriya haku Facebook. Sha haswa YouTube, ye ushangiriya ze ndrongoo zahatru za YouTube. Ikao ngasina mna muda pvanu karitsumparisa mba habari, ngasina mna muda pvanu karitsumparisa ndrongoo. Mnyezi Mungu yadjaaliye eka nge harimwa kheri na baraka. Mnyezi Mungu yadjaaliye eka nge harimwa kheri na baraka na maesha mema. Eka nge harimwa tabu, Mnyezi Mungu amtowe harimwa ze tabu zahahe. Eka nge harimwa mushkila, Mnyezi Mungu amtowe harimwa o mushkila. Ngaritowao e Fatiha ya haja iyo randzi, ngerindjiye ho ndziani randise, bo watukufu wa kheri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mnyezi Mungu ngarihombao, wende udjuwe mwananyasi le dzina lahe ngolidjuo, sontsi piya ngarimdjuwao, ngapvo watsohumdjuwa, sha Mungu we ngomdjuo le dzina lahahe. Mnyezi Mungu ngarihombao, umnike eza kheri, umtowe harimwa tabu, eka nge harimwa tabu, umtowe harimwa ze tabu yaliyo, eka nge harimwa problème, umtowe harimwa ze problème yaliyo. Mnyezi Mungu umnike eza kheri, rido mmona harimwa ze darasa, yariredjeyi harimwa ze darasa, rido mmona kheri na baraka, ohao wake harimwa furaha na raha, ya Rabbal Alamina. Allahumma innaka ta'lamu, wende udjuwe ze haja zahahe, wende udjuwe izo yandza, wende udjuwe mahala yaliyo, wende udjuwe ze problème zahe, umrégler, au ka wende Mungu utsina ze hushindao. Ngarihombao harimwa e darasa yinu ya leo yinu yaheze swala za haja, ngaritowe Fatiha he iyo. اللهم اقض حوائجه وفك أسره وفرج همومه ونفس كربه واقض حوائجه ورده إلى أخته وإلى أخيه وإلى عمله وإلى خيره وإلى ما يريد إنك على كل شيء قدير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فك أسره وفرج همومه ونفس كربه. اللهم إنك تعلم اسمه وتعلم نسبه لأنك أنت خالقه ورازقه. اللهم فرج همومه، اللهم فرج همومه ونفس كربه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من رد موسى إلى أمه ورد يوسف إلى يعقوب، رده إلى عمله وإلى عمله وإلى أخته وإلى عمله يا ذا الجلال والإكرام، وفرج همومه ونفس كربه واقض حوائجه واحفظه من البلاء الذي هو فيه، إنك بالإجابات جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. اللهم إنه عبدك، إنه عبدك وأنت تعلمه وتعلم سره ونجواه. اللهم نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، إذا سئلت به أعطيت، أن تيسر له أموره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu, risa ritoleya e mwananyasi ye Fatiha ikao ngasina muda pvanu karitsumona, apvasa yinu ngaridjo undjia oharimwa eze sujet zo sita, neze swala za haja, ika mndru ngena ndrongoo zinu, ridjuwe ze swala za haja, ze qualité zo sita, ngaridjo zandisa apvasa yinu bo watukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ngapvo suala laniwaswili, na mnisamihi, tsamba ntsina utriya kiswa zindji, ntsina uhenda ndrongoo zindji, sha ngapvo question yaniwaswili ilo très important, urgent, ni répondre wakati nandise ze habari, e mana eka tsandisa, karina usumpia, karina undja harimwa kiswa, karitsungwa ndisa ze swala za haja. Premier, après on va mélanger un peu en français. Heni nukta, ridjo heleza chaque point, on va résumer même une minute en français. Eka releza e nukta ya mwando, ya pvili, ngaridjo résumer mna hindru une minute. Les gens qui ne comprennent pas langue comorienne, on va résumer tous les points. Il y a deux, six qualités. Tous les six qualités, on va résumer. Première qualité, on va parler comorien, après on va résumer en français une minute. On va parler en comorien, on va résumer une minute. Ili, comme ça, vous allez comprendre bien, ili mwelewe ze habari. Ye question yaniwaswili na mnisamihi, tsiuziswa suala muhimu. Ukana bo fundi, eka ngamina telefoni yienregistrewa ye Qur'an. Ukana mathalani wanawashe si ukana telefoni zindji, surtout ndo wanawashe enregistré Qur'an ritriya ngarisomao. Mathalani mndru ngena ze règles zahe, ili mndru yadjo udjo usoma zila dua, yadjo usoma zila aya, yatsidjo zingara omswahafu. Hauka eka mndru ngena ze règles, kana udjuwa zingare omswahafu. Nami ngapvo sura nandza unizisome Tabaraka, haina masihu, lazima mndru asome Tabaraka. Ili Mngu ahifadhwi mndru na adhabu yo kaburini. Yapvo ngamdjo isoma, napvo ngamina règle, ngodjo isoma, sha kuna uzingara omswahafu. Eka nde telefoni, kapvatsi problème, hauka iyo dua ngosomo, iyo sura ya aya ya dua. Eka idha waqa'at, ngodjo usome, hauka Mtrume haeleza harimwa hadith. Haina mndru udingo soma idha waqa'atil waqi'a, haina usiku, Mnyezi Mungu ye humhifadhwi na ufukara. Yaani ngodjo ka maskini. Maskini wo tsi fakiri. Ça veut dire maskini wo mndru pvoko ngo hundro mbe ndro hali, haliso wana, hangalo wa mzaya. Sha ye tsi tajiri, wo yehambwa maskini. Sha fakiri, mndru fukara, pauvre, pauvre, wo mndru tsina. Katsuna mbe ndro ya hula, katsina ya hula yeye, wala unika mndru. Hayizo mndru kaka maskini fukara. Mndru kaka fukara. Ngodjo ka maskini, ya uka ngo hundro mbe ndro huli usaidia mndru no wana sha kutsi tajiri. Heni mndru usomo idha waqa'at. Hayizo, mwanamshe ngona ze règles za, kuna uzingara omswahafu, sha ngodjo urenge, madama utari mwe telefoni, usome ila idha waqa'at, hau ze dua, Rabbana atina, ze dua zila pia utriye. Halafu e question iniwaswili uka bo fundi, yapvasa ngamina telefoni inu, tsitriya omswahafu pia pvala, mi ndo angalia nisoma. Tsitriya ze dua pvala, mi ndo ishiliya. Halafu, tsidiwaza tsindjia ne telefoni ho mshanani. Pvo nandjia ne telefoni ho mshanani, ngapvo ze aya za Qur'ani zila pvala, ngapvo zila pia. Halafu ho isheleya, ndapvo nakantsi harimwa e toilette ho mshana. Halafu nami pvala tsi enregistré pia Qur'ani, ze ndrongoo zila pia ngizo pvala. Halafu harimwa ne suala ilo tsena bo fundi. Exemple. Ngamina mbere. Ye mbere yandzihwa le dzina la Mungu. Mbere, yaani bague, yandzihwa le dzina la Mungu. Au ngamina nkame, mi mwanamshe, exemple, mtru mama, hatriya inu rambao chaîne, hatriya nkame, chaîne. Halafu ye nkame, handziha le dzina la Mungu. Wandru pvoko utriya nkame, halafu handziha le dzina la Mungu. Handziha Allah, handziha la ilaha illallah, handziha Muhammad Rasulullah. Halafu ila nkame bo fundi, tsitamaniwa ni mndru mme hangu, au ni mbaba hangu, au mdzadze hangu, ila nkame yandziwa le dzina la Mungu. Hau masalani ngamina tsidji nambe bangili yandzihwa le dzina la Mngu. Halafu tsindjia ho mshanani. Pvo nandjia ho mshanani bo fundi, tsidjihundru, tsa tsikantsi pvala pvahanu, tsandisa utekeleza e haja yahangu. Halafu tseshelea uka, pvale nkame natriya yandzihwa Allah, yandzihwa le dzina la Mngu, apvo yandzihwa ndrongoo za dini. Ayi, pvala ye hareni natriya, pvala yandzihwa le dzina la Mngu. Ayi, pvale mbere natriya, e yapvo mdjoka ufanya. Ya mdjoka utowa ila mbere nilatse pvontsi, na pvala yandzihwa le dzina la Mngu nivurize pvondze. Ya mdjoka ufanya, na mi ntsina kaudjuwa sa tsitowa ze nguo tsikantsi bo fundi. Sa tsikantsi pvala tsandise haja, si wanadamu. Shosha uso, shosha dingo, edjau, edje, e yapvo bo fundi, amdjoka ufanyadje, na mi sa tsindjia ho mshanani, ho toilette. Hula mndru yatekelezao ye nadjisi, na pvo tsidiwaza tsibalia ndrongoo zandzihwa le dzina la Mngu tsindjia, e nifanye. Izo, le suala ilo liniwaswili, tsiwono ukana, ngamdjo udjibiwa, ngamdjo ukaradhi uka, bese yele suala ilo, ngalidjo humtusheni pia, au mkinishiha limhundreni pvanyu, pvangu tsambashe. Besho ramba karina hamba ndrongoo zindji, karina undjia débat yindji, ngaridjo undjia ze swala za uswali direct, za heze haja, ze qualité zo sita, sha tsiwono hama le suala ilo ngilo très important, nilirépondre, wakati yo randise ze swala za haja zo sita, ze qualité zahayo, eka mndru nguswali swala haja ya uwade, au ya udjau, au ya hazi, au ya dja, e mndru fanyadje, mndru some ndrini, tsiwono uka kairi rirépondre le suala ilo bo watukufu. Ayizo, eka riwafikiana ukana bo fundi, ye djibu le suala, besho ntsina urenga wakati mwindji, kapvatsi udo répéter, eka riwafikiana mtsa bo fundi, tsabu djana hurambia uka kuna hamba hadisi, de mana nimtsahaoni ruhusa. Uka ntswandza ndo hamba, halafu ridi tsena rifanye zindrwadji. Ngamwandzo rudo ishiliana. Eka riwafikiana uka bo fundi, rihuwafiki, répondre le suala ilo ba ngilo muhimu, sontsi pia ngaridjo ulihundra, sontsi pia sa udjua ritra ze nkamere ndjo mshanani, sontsi pia sa udjua ritra mbere rindjia, sontsi pia mndru udjua kana telefoni ngiyo na Qur'an. Ayizo, yapvo eka mwamba mkubali, ngodjo tapara mwe j'aime, nidjibu, sha ntsina uredjei. Ngamdjuo ka, ngamdjuo pveza mwambe ukana, répondre bo fundi sha utsido redjeza. Emba pvio mi ngamdjuo ukana, ngamdjuo unambia ukana, utsido redjeza. Ayizo mimi ntsina uredjeza bo watukufu, ngamombo Mwenyezi Mungu ka ntsina uredjeza, sha eka msa mkubali, ngaridjo hendelea, ntsina uredjeza bo watukufu. O muhimu de karitso kubaliana ukana nidjibu le suala, yapvo kapvatsi tabu, ngamdjo lidjibu, ntsina uredjeza hata, wala ntsina urépéter. Bismillah. Ngamono wandru wasa watriya ze j'aime, ngamono hata mze wahatru mze Adjibu, atriya. Ngamono hata mze wahatru mze Adjibu mdjini Djomani ya Mbude, mashallah, mndru wa kheri ne mndru mshahe, wandru wa imani, mashallah, wandru wa mahaba ne dini inu, mashallah, ngani mono hasaha ndji atriya, na wendji watriya ukana ngasi radhi, wendji mono na wanashe wahatru wendji na wadzadze wahatru watriya ukana bo fundi ngasi radhi. Yapvo randzi ngasi radhi, bismillah, ena rilidjibu le suala ripveze rende haraka, ze minutes tsidjo henda. Handani bo watukufu. Yo ukiri mndru hatriya nkame montsi, yo ukiri ngamdjibu haraka. Msa mkubali mwafiki. Yo ukiri mndru hatriya nkame yandzihwa le dzina la Mngu, yo tsi haram. Yapvo kudja dharau Mwenyezi Mungu, kudja dharau le dzina la Mwenyezi Mungu bo watukufu. Yo nde ya mwando ili ndjibu le question. Wananyasi ikao ngamdjihundrao YouTube, tsimwambiani ukana wakati e tablette yo ulatsa mna connexion, mtsidjo shangaya, mtsishangaya. Wandru mdjihundrao YouTube, ngenda wandru nyontsi pia nganimosha, eka mwono ilatsa mna connexion, mtsishangaye, ba ntswandza niziye idje itrawe pia, sha tsamba ukana e tablette wakati ngapvo ye connexion he wifi wakati yo unguwa mna segondi, iridi iredjei, mtsidjo shangaya. Yo nde ya mwando, hotriya nkame, yandzihwa le dzina la Mngu. Mwanamshe, kapvatsi problème. Sha ngamvumwe mwanamshe. Mwanamshe, ye utriya nkame, mwanamshe. Sha mwanamshe. Nkame yandzihwa le dzina la Mngu kapvatsi problème. Iyo tsi haram. Eka mwanamme hatriya mbere, sha tsi ya dhahabu. Mbere ya shuma, ya fedha, yo halali mwanamme atriye mbere, yo suna tsena. Suna mwanamme atriye mbere, sha tsi ya dhahabu, c'est pas or. E utriyo mbere za dhahabu, mtrumama. Mwanamshe nde utriyo mbere ya dhahabu. Mwanamme ye kadjutriya mbere ya dhahabu. Mtrume swalla sallam haharaza mwanamme hotriya mbere ya dhahabu amba iyo haramu. Apvo mndru atriya omndro wa jahannama ho mkodeni. Sha mbere ya fedha, au ya shaba, au ya shuma, kapvatsi problème. Ngodjo utriya. Yandzihwa le dzina la Mungu, Mtrume mbere yahe kayandzihwa, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yapvo tsi idiwaza tsindja ho mshanani. Apvo nde question nandzo nimdjibuni. Sha tsikandza nimwelezo nika yo ukiri hwandzihe mbere, yaani mbere yandzihwa le dzina la Mungu kapvatsi problème, ye nkame yandzihwa le dzina la Mungu kapvatsi problème, iyo halali kapvatsina mba problème. Hayizo Mtrume sallama embere yahahe, haka hatriya handziha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtrume handziha le dzina la Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, harumwa embere ya Mtrume, ye bague ya Mtrume, sha tsi dhahabu, sha fedha. Mtrume pvo yahafa, eya irenga yadotriya Abubakar Siddiq. Hafu yayirenga Umar bin Khattab. Hafu Uthmani hayirenge idja idzubu harimwa isima. Hayizo hata Umar hakana mbere yandziwa, ماذا تقول لربك غدا يا عمر؟ Hayina mndru haka handziha kalima la umwesheleziza Mnyezi Mungu. Yeze mbere zahawo wakandziha kalima la Mungu. Apvatsi dua za tsindjaniyo ho mshanani. Yapvaha bo fundi embere yangu tsandziha Allah. Mimi ehangu yinu mtsamba mi exemple. Ehangu yinu tsandziha Allahu Akbar. Exemple yinu. Mi ehangu, mathalan ehangu yinu yandziwa Allahu Akbar. Aya, tsa yinu ika hwangalia ngodjo parisa yandziwa Allahu Akbar. Yinde ehangu. Aya. Apvasa fundi, exemple yahaho bo fundi yandziwa Allahu Akbar. Ehe, yinu tsi dua za tsindjo mshanani. Ngami bo toilette bo mshana dju. Yandziwa Allahu Akbar. Awe nka me ya mwanamshe mtru mama yandziwa Allahu Akbar. Yandjo mshanani. Yamdjo ufanya. Yapvo ye réponse, watsina fidjo, ye réponse. Kuna kahitowa uvurize pvontsi. Ah, no, kuna utowa uvurize pvontsi. Subhanallah. Enifanye, ngotso ikausa djau, ngo ikauso, ngo ikauso djau. Madama ndo mhono mme ngo ikauso, uitriye pvo hari ubaye djau. Ikauso ubaye djau, yapvo basi. Yapvo ngawe hama, madama usa udiwaza undjia, kuna hitowa uvurize pvontsi, ule dzina la Mungu livurize pvontsi. Ngotso ikausa, ngo, pvanu ndo pvwandzihwa le dzina la Mungu, ngotso ikausa djau, madama ndo mhono mme wikause, kelini, ufenja. Wikausa ufenja. Yeka tsifenja. Yeka ngodo shindo ufanye kelini. Huibaye. Apvo basi. Apvo ngiyo hama nde ila Kur'ani ilo ho itswani, waibaziza ho itswani kapvatsi problème. Usubiriye hata uroho mshanani, nge urudi ubuwe mhono uikause djau. Subhanallah. Bofu, apvo basi zisa, apvo basi zisa. Yaani, kautso shinda huikausa djau. Uifanya djau, huiba djau, ubashe itswa, uba djau, uba mhono, ufanya, uba. Apvo basi, apvo zirongo zisa. Subhanallah. Asema, apvo basi zirongo zisa. Yapvo ngiyo hama nde ila Kur'ani ilo ho itswani yaho, waibaziza ho itswani, pvatsina problème. Wale hadisi, aya. Exemple. Apvaha ye kofia yandzihwa bismillah. Tsi dua za tsindjaniyo mshanani, tsikantsi pvo mshana dju. Tseshelea, ayi, ye kofia inu yandzihwa bismillah. Yapvo nifanye. Na pvo ketsubidi nitriye kofia ya bismillah ini ndjo mshanani. Ho toilette. Tsi dua za tsindjaniyo. Yapvo mdjo kofanya dje bo fundi. Eka bo fundi inu yaho mhono randzi. Timizi yaho mhono nge wambiya he kofia ne telefoni ili ripveze rendjeza heze haja, ntsudjo répéter, ntswandza nirépéter, ntsudjo amba tsi répéter. Apvaha bo fundi o mhono unu, undo ndjoka urenge madji, ndo holelea. Mathalan, amrengo mhono, ndo holeleye madji, ili nistandji. Apvo ntsina udjuwa nibaye o mhono djau. Yamdjo fanya, apvo ngotso djo towa ila mbere, uitowe, utowe poshoni, apvo zirongo zisa. Ewa, ntowe poshoni, apvo basi zirongo zisa. Yapvo randzi uitowe utowe poshoni, pvala zirongo zisa. Pvala huisa huibwandaza ho poshoni hula, pvala ngotsoka hama pvala ngiyo ho itswani, huibwandaza, au ka ila dharura, ula udhuri, hudiwaza, yapvo madama hweshelea. Ngwandzo urumiye mhono unu udo renge madji uholele, yapvo ndo tso itowa ila mbere, ekelini, basi, utowe poshoni. Eka uso utowe poshoni, basi, kapvatsi udjankete, utsidjankete, o mshanani hula, hey, ye mbere nifanye, utsidjankete. Yapvo tso itowa, pvo wadiwaza, urende tsi utowe poshoni. Sha utsihentsi pvo dju eke linu ido zungulia madama yandzihwa le dzina la Mungu. Utsihentsi eke linu ido zungulia madama le dzina la Mungu landzihwa ido vibrer na hangala pvo dju. Apvo tso irenga uibwandaze ho poshoni. Wakati ila usa ubwandaze le dzina la Mungu hondani. Subhanallah. Awe ubwandaze le dzina la Mungu hondani hula, basi. Uze ndrongo zisa. Ayi, wale hadisi, apvo risa le hadisi. Ayi. Mfano, exemple ya sa tsena, apvaha bo fundi nde kofia, ili ndjo vumbuya he telefoni, ridjo undjia harimwa ze habari zahe ze haja, ze swala za haja, haraka. Apvaha nde kofia bo fundi. Ye kofia tsa inu yandzihwa, bismillah rahman rahim. Tsindjo mshanani tsidiwaza. Mais c'est pas bien pour entrer dans le toilette avec le kofia qui a deux noms d'Allah. C'est pas bon. Mais j'ai oublié. Tsidiwaza, tsikantsi. Ewa nifanye. Ho mshanani sa tsikantsi, yamdjo kofanya. Nirenge kofia nivurize, ashi. Nibo mlango wa ndrwani wone pvo nakantsi pvala nasana ndise ze haja. No. Niziye haja hangu ntsoziya. No. Kuna uziya haja. Enifanye. Na mi sa tsikantsi ndise haja hangu tseshelea ila kofia. Apvo ngotso djo ipvuwe ila kofia. Uipvere, utowe poshoni. Yapvo basi, apvo basi. Ngotso djo itowa ila kofia pvo wadiwaza, ko hudiwaza. Uitowe, uipvere. Sha utsihentsi pvo dju eke lila. Hweshelea utsihentsi. Bapvo wakati yo madhara. Ukapvala ile dzina la Mungu lisanga liwaliya ho mshanani. C'est pas bon. Apvo ila Kur'ani isange waliya ho mshanani. Apvo c'est pas bon. Yapvo ngotso itowa, madama usa udiwaza, ngotso idjusa, uipvere, utowe poshoni. Eka utowe poshoni, pvala usa huibwandaza. Ufanye ze ndrongo zaho timizi, wendzaho. Subhanallah. Apvala usa huibwandaza, hauka uka udiwaza, kudja kusudi undje niyo ho mshanani, pvo wadiwaza, waipvera, uirenge, huipvere, huitra ho poshoni. Subhanallah. Usa uitowe poshoni, pvala usa uigarde, basi kwatsi mba tabu, hata urohe pvondze, nge uitowe, ukaze. Ya salam. Naam. Ebo fundi la telefoni. Isheleo ridjo pveza rendelee, amfikiri ka le suala linu lika muhimu haku. Le suala linu lika muhimu haku bo fundi. Eka mathalan mi ntsina posho ya utriya, eze nguo napva ntsina posho. Yapvo tso renge nguo ulo niyo uifunge, uitre pvo hari, uifunge. Yaani eka ngami hawazi ntsina tamba nguo, apvo weka liboshi. Yaani, eka undjo msha nende pvatsina mbanguo, izo kazirendwa. Eka undjo msha nende pvatsina mbanguo, izo kazirendwa. Hayizo, yapvo eka mndru katsina posho, yapvo ndo tsuangalie ila serviette ilo pvala, au ila nguo wavaya, ila shati, au ila tricot, wavaya, uipvere, urenge ila kofia, au urenge ila mbere, indrini uitie pvala, upvere, yaani uipvambe. Ngoipvambo, uke hama mba hindru ilo harumwa mémoire. Ngoipvambo, ili uhifadhwi ila mba hindru ike pvohari. Ngoipvambo ike lila. Na. Hayizo, ye telefoni bo fundi, telefoni kaitsina tamba mushkila, eka hutie Qur'an, huregistre harimwa ye Qur'an, eshelea, ridjo pveza rendelea harimwa ze haja pvasa, ridjo endelea pvasa ntsina uletsa, nda iyo basi, eka nde telefoni itilwa Qur'an, hundja niyo mshanani, iyo kaitsina ta problème. Ye beshwa huizingara djao, kaitsina ta problème. Beshwa huizingara djao, kaitsina problème. Ye Qur'ani pia huitia harimwa telefoni, kapvatsi ta problème. Hundja niyo ho mshanani, kapvatsi ta problème, ntsuredjeza na rendelea. Hayizo ikatsina problème, ye telefoni hata kapvatsi tamba problème tsoka yontsi, hauka ye Qur'ani ila ngiyo harimwa e mémoire. Ila ula tsi mswahafu. Ula tsi mswahafu. Iyo ngiyo hama problème wandru wendji mafundi wa complexeo. Ngutsuisha mndru hasomewa dua, madji, ya zaima, hambilwa yele, halafu hambilwa katsi yele ho mshanani. Katsende ho toilette hula wandru wa hosa wasiwaki. Mndru atsi yele, eza bari yatsujoka uyele. Aya, yala madji ya Qur'an. Sha ula tsi mswahafu. Le suala ilo namkiri hadhi nilirépondre ba wandru wendji, amisuru karibu wanyi ngamcompliqueo. Nga mafundi wendji wa compliqueo. Ya dini ntsi complication. Mafundi wendji ngwa compliqueo. Yapvo bale madji yao, ya zaima uyele sha, attention. Eni yele ndaho, pvubandani, na yele pvubandani. Ni yele ndaho. Yaani, hata ho mshanani hula wandru wa yela wontsi yele. Non, yo complication. L'islam, c'est pas complication, c'est compliqué. Pvanu yala madji nda uyela, ila tsi Qur'an, yala yasomewa, sha ila tsi Qur'an. Yala madji yasomewa, sha ye madji, ila tsi Qur'an. Ah oui, lazima mwelewe, bo watukufu. Ngapvo wandru wendji pvoko unikwa madji ya zaima, yasomewa dua, mndru ambilwa yende yayele, halafu apvo katsusubutu yela ho mshanani, katsusubutu ndrini, yaani pvala wandru wayela, utsadji mndru amba salle de bain. Pourquoi tu pas prendre ngondo yo salle de bain? Hauka salle de bain, bo fundi, ila mshanani salle de bain. Alors, quel est le problème salle de bain? Kukudja bala mswahafu wanda uvuriza, sha yala madji yasomewa. Kamwandza complication. Ya mdje korenge madji yasomewa nende na yele pvubandani. Nindjo shambroni niyele. Afunga wandru wendji unikwa madji ucompliqué kwatsudjo uyela. Hayizo le suala ilo lazima nimrépondre na uka ngalitabisha wandru. Pvala wewe kudja bala mswahafu ndja ho mshanani. Pvala ula tsi mswahafu yala madji. Ila hama mndru yasomewe Qur'ani na uvuzilia. Yala madji narenga navuza, nasoma navuza. Uf, tsi uvuzi. Ngamhuzungu, amdjodjuwa nsome madji ndo vuzi. Amdjodjuwa nsome madji ndo vuzia nidjizungu. Amdjodjuwa ndo soma nehuvuzia harimwa shahitswa. Aya, tsi uvuzia, tsi vuzia madji. E yapvo wewe, kuna undja ho mshanani? Ba tsi uvuzilie Qur'ani, tsi somo tsi vuzia. Uf, tsi uvuzilia shahitswa. E yapvo eka ngondjo mshanani, ngodjo pvwa shahitswa ulatse. Ngodjo nyama pvo mlango dju, halafu ndaka unizungua. Halafu, hanivuzilia shahitswa Qur'ani, hasomo Yasin, Qur'ani. Innaka lamina mursalin. Yapvo ngodjo pvwa shahitswa ulatse ba shivuziliwa Qur'ani. Yaani kuna undja ho mshanani, kuna paro enda ho mshanani utekeleze haja, ba husomewa Qur'ani uvuziliwa. Au, yapvo shahitswa shaho shitsindjo mshanani, au shikatsina paro ndja ho mshanani, kashina paro ndja ho mshanani. Ba huvuziliwa. Ba yo sawa, ye madji yala tso vuziliwa, ba shahitswa uvuziliwa. Yo sawa, ye madji yavuziliwa, pvaho wewe huvuziliwa. Haya, eka hamba, bo fwa, yo sawa, yo sawa, c'est même chose, c'est très clair, c'est très clair. Tsi huvuzilia, bismillah, qul a'udhu bil falaq, tsi huvuzilia, min sharri ma khalaq, tsi huvuzilia, ye kuna undja ho mshanani? Ye, halafu, yo sawa, ye madji yala tsi somo tsi vuzia, sha ye madji yala tsi mswahafu, yala madji nasomea. Yo hama ndawe na usomea, izo ntsi répéter, izo ye téléphone, eka hamba, bo fundi ye téléphone tsi registre Qur'ani pia. Yapvo eka tsindja nyo mshanani, apvo yo tsi problème, ye problème yende. Kwe Qur'ani ngiyo harimwa ye mémoire yahe téléphone. Yo sawa na shahitswa shaho. Ye kudja hifadhwi Qul Huwallahu Ahad. Kudja hifadhwi Yasin, yo itswa. Kudja hifadhwi Suratul Fatiha. Eka ngondjo ho mshanani, wodo pvwa shahitswa ulatse pvondze. Yaani, nambi, eka, quand tu entres aux toilettes, eka ngondjio ho mshanani. E wewe, wodo pvwa shahitswa, we hantsi pvondze, wamba pvanu harimwa ye mémoire yahe shahitswa ngamina Qul Huwallahu Ahad, ye mémoire ngamina Yasini, ye mémoire nga, wodo pvwa shahitswa ulatse. Wundji, au kabale Qur'ani, ilo tsi mswahafu shahitswa, shahitswa shaho tsi mswahafu. Sha ila ngiyo harimwa ye mémoire, izo, ya, ila téléphone, eka indjo mshanani, kaitsina problème, ngiyo na Qur'ani, sha harimwa ye mémoire. Sha ula tsi mswahafu, ila téléphone, ula tsi mswahafu, ila sawa na shahitswa shaho. Watukufu, narindjie shelentsi letse, narandise ziswala za haja haraka, wandru watsudjo pveza déclarer, ba ngapvo wadjwandza déclarer, basi narandise numéro 1. E ya mwando harimwa ze swala za haja. Harimwa ze swala za haja tsamba ngizo six qualités. Ngamwandiso numéro 1. Namwandiso note yapvo, harimwa e j'aime kabo fundi ngasi pvanu. Yatsuwahi ya partage, yapveze ya partage, pvanga randisao e numéro 1. Numéro 1, oharimwa ze swala za haja. Ye numéro 1 riwe nawo nda yinu ya haja zilio karibu. Ndrongoo zilio urgent. Ndrongoo zilio haraka wandzao uzihundre. Haina ndrongoo mndru afanyao, mndru tso swali raka mbili za haja. Mtrume swalla sallam, ye hadithi yamba ukana, إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Eka hundrwa ni ndrongoo, ye urambiyo hapveza swali raka mbili za haja. Ngandzo pvatsu rikekeliyo. Nariamini Mwenyezi Mungu. Naritrawe wagangi. Naritrawe ushirikina. Naritrawe udute. Uka mdjo swali yeyo ngiyo na faida ndri, mndru atsi dute Mwenyezi Mungu. Utsitiye shaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba, أفي الله شك. Epvanu ngamtriyao shaka oha Mungu. Ye Mungu ngena shaka, Mungu kapvatsi shaka. Mwenyezi Mungu nge, Mwenyezi Mungu ngudjo djibu. Izo ngandzao ritiye ho intikadi ho rohoni. Ngarandisao eya mwando mndru yatape pvale uka bo fundi sanga sipre ngarandisao mshandza mwandzo mwambiye. Nariamini zinu rifanyao. Narikane intikadi uka pvanu ngamswali swala za haja niombe Mungu. Yapvo ngandzao ze conditions zaheze swala izo mndru yazidunge. Condition ya mwando, uke makini, sûr uka Mungu ngudjo hudjibu, au ka yende yahamba umombe. Yo nde ya mwando. Utsikane doute. Utsambe ngamlauzo. Yo nde condition ya mwando yaheze raka zinu za haja, ridjoka uziona pvasa bo watukufu. Première condition. Mtrume hamba ukana, ادعوا الله وأنتم موقنون. Namombe Mungu sha namkaye uhakikifu uka Mungu ngudjo djibu. Utsitiye doute uka amlauzo, je vais essayer. Mwenyezi Mungu yekandza udo mlauza. Wotsi mndru adungo lauziwa. Ngandzo ukwe orohoni uka, ngamuamini uka Mwenyezi Mungu hamba nimombe, kana unirantsi maruvu, kana tso nledjeza djau, yana bule djau, sha mi sûr uka Mungu ngudjo nidjibu. Ayizo, iyo nde condition ya mwando. Condition ya pvili, eka ngombo Mungu tsena, ye swala yinu. Ngandzao ufanye ye sunna yinu. Ndayipvi, yani, تضرعا. Ngandzo unyenyekeye. Wende hata eka ushindi ulile. Wakati wa ezi raka mbili za haja, ye condition ya pvili, eka hushindi, lila swafi. Ngandzo uke hama mna mwana mtiti. Ka hama mna mwana mtiti, utsaho mba hindru, oka mdzadze wahe na mbaba wahe. Mdzadze waho ya haraya. Ewo ufanya, we ulila. We ulila hata ili Mwenyezi Mungu, ili mbaba waho unike. Pvanu apvaha ngondo walile oha Mungu. Inu haja. Mwanadamu randzi wetso lila. Apvo ya udunga hazini ukantsi pvala ushemeza bo mdzadze. Yapvo mdjoka uyenshidje hulili. Ule mwanadamu madawe. Batani. Mwanadamu udjo kenda mshana madawe. Yeze bari ndrini utso ulila husoni mwa Mwenyezi Mungu. Yo mengoni mwa ze condition muhimu. Yo hambwa الإلحاح في الدعاء. Ndo henda hata ulile husoni mwa Mwenyezi Mungu. Yeka ntsina ushinda, djilazimishe hosoni mwa Mungu. Yeka kuna ushinda, djiforce hosoni mwa Mungu. Pvanu kutsi hosoni mwa mwanadamu, apvo wotsi uvantara. Kuna kambilwa iyo riya, kudjafanya riya, kapvatsi riya. Ngudo hosoni mwa Mungu, wo Mungu wahaho. Wotsi mwanadamu udjo kamba ngondo wadjitriye yo swifa, uka ngawe na imani, hau we mndru djau. No, no, ngudo hosoni mwa Mungu wahaho, wo Mungu wahaho. Djilazimishe, wende hata ulile, hosoni mwahe, pvo uswaliyo ze raka mbili zinu. Reka ndo wakati usoma we Fatiha. Reka ndo wakati ulo ho sijidani. Djilazimishe, Mtrume salama nde hamba. Hamba ابكوا, namlile. Eka kamna ushinda mlile, أو تباكوا, ena mdjilize, hosoni mwa Mungu. Djiforce ulile, hosoni mwa Mungu. Yaone uka mdru ikweli, yende hata matsozi katsuroha. Sha djiforce hata roho wiyo, ngwandzo alile, za nvuu. Yo nde namna zindrongo zimtabisha orohoni. Yo nde namna ihaja yahe yalo na besoin. Izo, iyo très important oharimwa ye swala ya haja. Izo tsidjo mtsahani ye nukutwa iyo mdru yairenge. Hauka wendji ngwafanyao swala ya haja kwatsu utriya ze condition. Mdru kutsuenda asoma, alhamdulillah rabbil alamin, basi, mdru atre nia mswali raka mbili za haja, mdru aswali normal. La! Yawe iyo haja dje, iyo haja dje. Haja ngolilo, hosoni mwa Mungu, usikitihe, umonese uka ngami harimwa problème. Ngami harimwa hali ndziro, ngami harimwa shida ndziro. Iyo nde condition ya pvili. Yo hambwa الإلحاح. الإلحاح. Yaani ulile swafi, udjisikini hata urohe matsozi. E matsozi katsuroha, utremble zi, ungo urindinde, udjiforce, Mtrume nde hamba, ابكوا, namlile, أو تباكوا. Au mdjiforce mlile swafi za nvuu hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Izo, iyo nde condition ya sa tsena. Izo ye condition ya raru ili randise ye numéro 1 yaheze haja, condition ya raru yaheze swala zinu za haja zinu, troisième condition, Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ndrini, أن يكون القلب لاهيا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ngandzo ye roho itsikaye hundrwadje, djiconcentre na ila swala. Yaani, utsido fikiri hundrwadji, ye roho itsike hundrwadji, udo fikira, djiconcentré pvala uliyo. Djiconcentré na zila ndrongo zahaho utsahawo. Ho sijidani hula djiconcentré na zila ndrongo zahaho utsahawo. Djiconcentré na zila problème zahaho. Utsike ho sijidani hudo fikiri ndrongo zila. Djiconcentré na zila problème zahaho. Yaani hambwa ألا يكون القلب لاهي. Ye roho itsike hundrwadji. Ikao ngawe na problème ya mdrumme, ze fikira ho sijidani tsoka za mdrumme urohoni. Mwenyezi Mungu mdrumme wo, ya Rabbi nike mdrumme, nike ho sijidani. Djiconcentré ulile, Mwenyezi Mungu nde hazi, nde hazi, nde hazi. Ze fikira pia nazike harimwa ila haja utsahao. Nde mwana, nde mwana, nde mwana, nde mwana, ya Rabbi, mwana. Ulile udjiconcentré harimwa zila utsahao. Hayizo ngarandisao bo watukufu e numéro 1. Numéro 1 oharimwa ze haja. Eke haja ngiyo karibu. Ye haja utsahao ngiyo approche. Harimwa une semaine, harimwa 2 semaines, un mois, ngizo haraka. Ngiyo maudu, ndo ushao. Sha tsi ndrongo za projet djao. C'est pas 3 mois, 5 mois. Sha ngizo apvasa. Ze ndrongo zidjira apvasa, dra. Ibidi uzihundre apvasa leo. Ibidi uzihundre maudu, dra. Ibidi uzihundre semaine inu. C'est déjà zitsodjivuriza. Yapvo iyo ze raka mbili za haja iyo, ngandzao usome ila dua ila ya Wadudu. Ramba ze qualité zahe ze swala za haja ngizo sita, ngizo six, ndizo releza usiku wa leo six. Ngapvo za hunono, ngapvo haja ilo hule, ngapvo ya mdrumme, ngapvo ya wana, izo ngizo sita. Randise numéro 1. Apvasa ndjaletsa, rindjie harimwa numéro 1. Numéro 1. Eka ze ndrongo ngizo urgent, ngizo difficile, très, très compliqué, nizo ngizo haraka, ngizo karibu, omwezi unu, semaine inu, ze ntsu zinu ngizo haraka. Yapvo ye raka mbili za haja izo, ngodjo soma ye dua ila ya Wadudu. Na ila dua ya Wadudu, namnadje, yeni some aya indri, aya ya mwando, ye raka mwando ni ya pvili, ngamdjo hambia, ntsina urépéter, antsi makini, antsi famba makini. Namdo noter, ye numéro 1 nda inu, yaheze haja zilo urgent. Wo semaine inu, apvasa, ndrongo zadjivuriza, ndrongo zilo apvasa, ngwagwa, ndziro zilo apvasa. Iyo ngaritriyao yeni, ukana, uswali rak'atayn al-haja. Awo rohoni shikomori, kapvatsi problème. Je fais deux rak'a, deux souhaits. Souhait hindri, lazima wambe izo wandzao. Mngu ngudjuo zilo rohoni, Mngu ngudjuo, sha lazima wambe izo wandzao. Rohoni haho, mswali raka mbili za haja, nitsahe Mngu yanike ndrongo fulani. Lazima upréciser izo wandzao. Utsamba mswali raka mbili za haja, badi haja ngizo zindji. Mngu ngudjuo zilo rohoni, badi Mngu ngudjuo, sha tiye niya haho rohoni. Même shikomori. Ye ngoswali raka haja ndri. Wambe mswali raka mbili za haja. Ye mtru ye niya dje, ngo kontsi randzi. Kutsuhima watriye niya ila wadonu niya zila pia, no. Swala ya haja, ngotrendo ukentsi. Ngokontsi, upva uso ho kibla, ukentsi matahiyatu. Mndru kantsi matahiyatu, upva uso kibla, hutriya ze niya zahaho, nge hudjuha hufungu. Ndzo mrarenge nukta iyo. Ngandzao mndru yarenge e nukta iyo. Yaani utsihime hwandisa ye niya. No, utsinuniye zindji uswali, swala hata zindji, no, no. Ngokontsi, upva uso kibla. Tu restes comme ça, assis, et tu regardes le kibla. Comme atahiyatu, ungalia kibla kalinu. Ngorenge mihono ukantsi hantsi mwa mabadja, hama atahiyatu. Au urenge mihono ufanye djao. Nikelinu. Kutsurenge mihono, kutsufunga mango swali, no raha. Ngorenge mihono ufanye djao, masalan ufanye djao. Uifunge djao. Mihono ufanye djao. Au urenge mihono ukaze harimwa magungu na matahiyatu. Hukantsi ya matahiyatu ufanye djao, udjiconcentre au ufanye djao. Upva uso ho kibla. Eka uso upva uso kibla, eka mndru nguswali, mndru kadobaye matso ho swalani. Sha eka ngombo dua, ngodjo djobaye matso, eka kutsi ho swalani. Narelewe nukta iyo. Quand tu fais la prière, ne ferme pas les yeux. Au sujud, ne ferme pas. Eka mndru nguswali, mndru kadobaye matso ho swalani. Sha eka kutsi ho swalani, ngodjo djobaye matso. Ngosomo, ngombo dua, ngodjo djobaye matso, randzi kutsi ho swalani. Apvasa inu ukantsi upva uso, ngotriye niya udjiconcentre. Wangalie pvontsi. Eka wono wangalia pvontsi, ngodjo djobaye matso. Au utsibaye, kapvatsi udjiconcentre. Utriye niya haho. Utriye niya. Au ukaze djao, utriye niya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngamdjuhu apvaha niswali raka mbili za haja. Udjiconcentre rohoni haho, utriye niya. Ngamdjuhu apvaha niswali raka mbili za haja. Ni makuswada heze haja izo, nitsahe Mwenyezi Mungu mtukufu yanike ndrongo fulani, au yanitowe harimwa problème fulani, au yanike mndrumme, au yanike mndrumshe, au yanike ndrongo fulani, zilo ndziro, yaani ndziro tsaila. Ntotsa zila, ngotriyo zila niya zaho kantsi, usa udjiconcentre, utriye ze niya zaho pia, wakati la ngodjuho uhime, ufunge. Apvo uhima, kuna unu niya zindji, ngotsohima, uswali salat al-haja. Au je fais deux rak'a, deux souhaits. Au salat al-haja, basi, ngamswali swala ya haja. Honu niya, kapvatsi zindji, besho ndo rohoni, ngamswali swala ya haja. Basi, Allahu Akbar. Hauka zila makswada, husa ukantsi pvontsi huzamba. Ila makswada yahaho, hukantsi rawe djafunga. Eshele utsudjamba bofu, mi ntsina udjua nambe shiarabu ho swalani, sha pvala husa hamba rawe djandja harimwa swala. Pvala husa ukantsi udjikonsantre, hupva uso kibla, husa hambia Mnyezi Mungu, eza tsongeza uswalo ziraka mbili zile. Allah. Wendji wo kwafanya iyo. Wendji wo kwadofanya. Tsi wendji, 99 wo kwafanya. Wendji wo tsamba, bofu tsi swali raka za haja. Sha kudjafanya namna ladhimu. We utsodjua uhimi swali raka la haja. Basi, uswali. No. Trende ukentsi. Upva uso kibla, uteze nia zaho rohoni wandzao. Udjikonsantre wangalie kibla. Usa upva uso kibla, utinie e nia. Ziraka mbili zinu, ngamdjuho niswali, ha ndrongoo fulani na fulani nzitsahao. Djau, ya Allah, yanike, yanifendja, yantowe, harimwa zindrongoo zinu, nge udjuhe uhime, ufunge. Yapvo wakati iyo, husa hwamba zila pia e makswada wakahenda wandjo harimwa swala. Husa hwamba e makswada. Yapvo kudjafanya hama ndina mna wandru wafanyao. No. Yapvo hudjua uka inu swala ya haja spécial ya ndrongoo fulani, sha tsi hama ndo wandru pvoka mndru ngutsohima mswali swala mbili za haja. Iyo ngo swali haja hindri. Badi haja ngizo zindji. La. Iyo nde ya mwando bo watukufu. Izo, eka ze ndrongoo ngizo très urgent, urgent, au ngizo haraka, mndru nguswali ziraka mbili zinu, halafu ngandzao eka mndru yasome inu dua yambwao ya Wadud. Apvo iyo nde nukutwa ya mwando, inde ziraka mbili za mwando, za ndrongoo zilo urgent, au zilo très difficile, au zilo ndziro, au zilo mangavu, inu ngaridjo usoma ye, eka riswali, ngaridjo usoma ye dua inu ya Wadud. Ye dua ya Wadud nda ipvi, nda ila namnikani, namweleza na harimwa ze darasa, ya wola swahaba ya dua mbwa Abi Mualliq, ikao ivumbulwa ni Abi Dunia, harimwa eshiyo shahahe, shambwao Al-Mujabina fi Dua, yavumbua wola swahaba, ya dua mbwa Abi Mualliq, yakaya bala ze mali zahahe, yazingarwa ni mabandi, yakandza ya ulwaya, yapvohwa ze mali, haswali raka mbili za haja, nda zinu. Iyo hambwa urgent. Yaani ze ndrongoo zidjifuriza, kapvatsi ndrongoo ya projet. Abi Mualliq, inu nde ya partie numéro 1, ndrongoo za urgent, zadjifuriza, uzitsaha apvaha, au maudu, au shao, ndrongoo zilo urgent. Zadjifuriza, ndrongoo zilo muhimu haraka. Haizo, kapvatsi za utawa. Kaitsina ukado omba après, ukapvo Mungu, ngiyo, ze ndrongoo zi, ngizo urgent. Wandru mzingara, ye mali ngerengwao, ya ulwa yafe, hamba ina mnike wana dakika, nswali raka mbili, za hindri, za haja. Haja ambao urgent. Salatul haja al-ajil. Inu hambwa ajil. Isheleka ngombo inu hambwa ndini ajil. Inu ndrongoo ya haja ya ajil, ya urgent. Haizo, hamba nibule nswali raka mbili, haswali ziraka mbili za haja. Baanda yapvo, haombo ye dua inu. Haombo ye nda ila dua ndini, ya Wadud. Ya Wadud, ya Wadud. Ye dua inu nambe, ngodjo amba wo sijidani. Kudja hifadhwi, ngodjo re salamu, uombe dua iyo kapvatsi tabu. Ngodjo wandzihe dua inu harimwa ye papier, amdjo ka uya babasi, uyandzihe ye dua inu, ambe namna ndjo hwambia. Ngodjo amba bofu iyo ngiyo harimwa ziyo zindji, tsamba wambe qualité mimi ndjo hamba. Ye dua inu ngiyo qualité zindji, sha ndjamba wambe ze qualité izo, ze qualité ngizo, sami ngamwambo ye qualité inu. Ba inu ngiyo qualité zindji, sha ambe qualité inu mimi nuhwambiyao yahe hadithi ya Abi Muallaq. Ba ngapvo hadithi zindji ya qualité, renga inu nuhwambiyao. Haizo ngoiswali, udja ne dua inu, eka ure salamu. Eka ngowandzo, ndo sijidani. Ngowandzo, ure salamu. Ngore salamu randzi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Urenge pfafi ye feuille yahe dua. Kudja hifadhwi, kapvatsi problème, urenge feuille. Urenge zingare feuille. Usome. Ya Wadud. Ya Wadud. Ya Wadud. Sha udjiconcentre, na urindinda, na urindadje, na imani, na khushu. Ya Wadud. Haizo dua nda inu yambo ya shida. Wandise, Ya Wadud. Ngwambo Ya Wadud trois fois. Ngoiredjezo, ha utulivu. Ya Wadud. Ya Wadud. Ya Wadud. Trois fois. Ya Dhal Arshil Majid. Ya Dhal Arshil Majid. Ya Dhal Arshil Majid. Trois fois. Zindrongo zimpia mwandzo udamba trois fois. Ya Dhal Arshil Majid. Ya Dhal Arshil Majid. Ya Dhal Arshil Majid. Ya Fa'alun lima yurid. Ya Fa'alun lima yurid. Ya Fa'alun lima yurid. Trois fois. Ngodjo wambe Ya Fa'alun lima turid, ngodjo wambe lima yurid. Reka amba tu, au yu ngedjo kiri. Ya Fa'alun lima yurid. Ya Fa'alun lima yurid. Ya Fa'alun lima yurid. Ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Dhal Jalali wal Ikram. Ngamdjo kamba ho rohoni. No, ngwambo hakuu. Tsi ndo rohoni, ngwambo hakuu, ngwandzo uheze sauti, udjiconcentre. Pvanu ngawe hosoni mwa Mungu. Heza ledji, Mungu ngudjo isilo rohoni, sha heza ledji wakati udjo kosome dua. Utsi isome rohoni, ya Wadud, ya Wadud. No, heza ledji mbapvi. Heza ledji mbapvi. Udjiconcentre, ili ihusaidie ila concentré. Ihusaidie ila matsozi. Ihusaidie ila imani. Ihusaidie ula usikitifu ulo nuwo utsahao. Ngohezo ledji mbapvi. Ya Wadud. Ya wadud. Ho shamburoni ukantsi pvale masi bo mze. Pvo la yensha, pvo maharibi, ngawo dafukoni ngawo, ngawo dahoni ngawo, ngawo shamburo, heza le djimbabe. Yeke mwana ishiya kapvatsi tabu, yeke mdrume ishiya kapvatsi tabu, yeke mdrumshe ishiya kapvatsi tabu. Udji concentré uheze le djimbabe. Ya wadud, ya wadud, ya wadud. يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد. Haya, يا فعال لما تريد، يا فعال لما تريد، يا فعال لما تريد، trois fois. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Halafu wambe, أسألك، أسألك، أسألك بعزك الذي لا يرام. أسألك بعزك الذي لا يرام. La, ivuro, yu, re, ra, mu, mim. La, yu, ra, mu. Ishiye dua, ngeni utimizi zi habari. أسألك بعزك الذي لا يرام، يرام. وبملكك، وبملكك، وبملكك الذي لا يضام. يضاد hama ولا الضالين. يضاد hama ولا الضالين. وبملكك الذي لا يضام. وبملكك الذي لا يضام. Ngo répéter trois fois. وبملكك الذي لا يضام. Ema kalima yanu piya ngo répéter trois fois, trois fois, trois fois. وبملكك الذي لا يضام. Eka tsi dua za tsendjeza, kapvatsi problème. وبملكك الذي لا يضام. Haya, وبنورك. وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. Eka usa waswili yapvo, hwamba وبملكك الذي ملأ أركان عرشك. Ngo wamboze habari zaho. Ngo tiyo zila habari zaho. Yapvo edua isa rake djesa. Sha ngo ziyo yapvo wambe zila wandza. وبملكك الذي, weka waswili, وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. Eka usa waswili عرشك. An, walo djoti ana utiti. وبملكك الذي ملأ أركان عرشك. Eka usa waswili pvanu عرشك. Ngo ziyo wambe. Ndrongo fulani bo Mnyezi Mungu. Ngamzitsaho. Katila ngo dji concentré, ulile hosoni mwa Mungu. E mwana ya Allah. E mwana hasa hatrawa. Mredjeze. Ya Allah. Ntsina mdrume. Ngamtabiho. Hoda honi hunu. Tsidjwandza mdrume. Ngo, katila ngo ziyo ya, ngo ziyo ya wambe zila wandzao. Au ngapvo mdru ntabisho. Ngutsonifanyiliya ndrini, ye ntrina mafitina, ye ntowa hazini, ye nifanyiliya masahiri, nihifadhwi ne lebaya lahe mdru uwo, mdru uwo nguntabisho, hantra mashakani, hantra harumwa problème, nihifadhwi ne shari shahe mdru uwo, ngo tiyo zila wandzao swafi, ngo tiyo zila wandzao swafi, opvanu pvanu. Yapvo risarele, ngo tiyo zila ndrongo wandzao pvanu, eka usa waswili pvanu, ngo wambo zila wandzao hata uzitimize. Hela ngiyaho, shimaore, shingazidja, shimwali wambe. Eka usa utimize zila wandzao, ngodjo kahamba, يا مغيث أغثني. Yo ndiyo le kalima udjo ka utimize dua. يا مغيث أغثني. يا مغيث أغثني. يا مغيث أغثني. Yo ndiyo le kalima la mwiso. Linu kuna ulamba raha wedjamba zila wandzao. Ngodjamba zila wandzao randzi, nge utimize le kalima. يا مغيث أغثني. يا مغيث أغثني. يا مغيث أغثني. Ye dua yinu eka wisomo, ze mbingu zo mfukare zo tremble. Eka ngawe na ndrongo urgent. Ngawe na haja urgent. Ngawe na haja très, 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 très urgent. Ndrongo ndziro za djivuriza. Ngawe na haja witsaha umaudu, au ushao, au ndrongo za djivuriza leo, zandzo isemaine inu. Ndrongo zihutabisha uzilo ndziro zitsaho urgent. Eka usome dua inu. Sha ndeka uswali ze raka mbili za haja. Ndeka uswali ze raka mbili za haja. Ze sept ciel zo tremble. Wakati swahaba wo yasome dua inu. Yapvo ye dua iyo, ngamdjofanya nimtinieni toujours harimwa commentaire kapvatsi tabu. Ye dua, ngamdjofanya nitrie harimwa commentaire kapvatsi tabu. Ngamdjodjuwa nimbesheni Messenger kapvatsi tabu ye dua sha, mrine shiya ndro, ngodjodjuwa uyirenga harimwa commentaire, ngodjodjuwa ukentsi wandzi. Ye swahaba pvo yasome dua inu, direct, ye malaika walo mbinguni, waishiya tremblement de ze mbingu. Ze mbingu zo mfukare zi tremble. Subhanallah. Inu dua ya haja ya urgent. Ndrongo zilo urgent bo mze. Basi bo mze, ze mbingu zi tremble. E malaika wamba, ya Allah, eza djiri ndje. سمعنا لأهل السماء قعقعا. Rishiya bo ya Allah, rishiya ngapvo mbendru idiha wo mbinguni, magwa, wesha mbendru yadi, bwa. Ya Allah, ngapvo zidiha wo mbinguni, ze mbingu ngazirindida. Mnyezi Mungu ambiye malaika, lidua u Macron. Quel magnifique. C'est très, très magnifique, mes frères et sœurs. Regardez bien. Mnyezi Mungu hambiye malaika ka, lidua u Macron. Hamba ngamina dua ya mndru ulo harimwa problème, ye dua iyo très dure, très puissant. Subhanallah. E malaika washangaya. Ya Allah, eza djiro mbinguni nde. Ze mbingu zi tremble. Pa, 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 pa. Mnyezi Mungu hamba, lidua u makrub. Ngamina dua naombwa ya shida za urgent. Ya shida ya mndru ulo na problème zilo urgent, très, très, très compliqué. Yapvo lazima e dua iyo itremblise ze mbingu. Ho, ho. Lazima e dua iyo iremeze sept ciel, ze mbingu zitremble. Pa, pa, pa. Zo sept ciel zitremble. E malaika wontsi piya o mbinguni. Haina mndru amba ya Allah. E Mnyezi Mungu, ninke ye dhwamana. Nidzube nende nasaidiye mndru uwo. Ye dua yo puissance. Mnyezi Mungu amba, e malaika haina mndru ngombo dua ya Allah. Ninke dhwamana. Nende nahuyi ye mndru yaombe dua iyo. Iyo iwombwa ni swahaba udambwa Abi Muallaq. Abi Muallaq. Sha mndru uswali raka mbili za haja. Inde première chose. Shele, ili ritimize nukta inu. Shele ze minutes. Haizo, swala mbili za haja. Deux rak'a de souhait za haja ye niya ngamina ndrongo urgent. Ye haja ngamina ndrongo difficile. Ngamina ndrongo zilo muhimu. Ngamina ndrongo zilo ndziro ntsina ushinda nzifanye, Mnyezi Mungu ede ushinda uzifanye. E niya tsiyo, mina ndrongo zilo urgent, zilo ndziro, nami, Mnyezi Mungu haho kwezo tsi ndziro, ngamzitsaho. Basi, subhanallah, ye swahaba woyi hasomo ye dua inu, basi malaika ini mndru ngutsandza dzube. Basi swahaba kadja wahi yatimize dua. Basi omusizo ne swahaba amba, ya Wadud. Lo musizo namba, ya Mughithu aghithni. Ya Mughithu aghithni. Ya Mughithu aghithni. E daika ngodjo. Hadzubu hambiya wola swahaba uka, djusa she hitswa shaho. Swahaba hashangaya. Ye wendo. Na pvala mndru hamzingiza ngwandzo amuwe, mabandi ngwandzo amuwe yafe. Hamba nike raka mbili, nike mna wa dakika nswali raka mbili za haja. Deux souhaits. Le bandit là, ye bandit nge pvala zingaro panga ngwandzo amuwe. Hamba ye swali ze raka mbili zaho ndje huwa, ndrangeze mali. Basi kodjusa she hitswa tsone mndru hapashe farasi, cheval ngudjo, cheval blanc. Hapara cheval blanc. Le cheval blanc, ye mndru ola hapashiya cheval ndjeu, hapva nguo ndjeu, habala upanga, habala mbiyo ngudjo, tu, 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 tu. Ye swahaba hadjuse matso. Wola mndru amba, irfa, djuha, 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 djuha. Ye wendo, amba, ana malakun min ahli samai rabia. Mi daika, nalo harimwa ye quatrième ciel. Subhanallah. We daika, wala harimwa ye quatrième ciel. Ndjala hunu mdjini. Ndjala quartier. Non. Tsilo harimwa ye quatrième ciel. Huni wa hapvasa nandise dua natsu itimizi ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu. Ya Allah. Tsandise dua. Ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu. يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، يا فعال لما تريد، يا فعال لما تريد. أسألك بعزك الذي لا يرام، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. Hahimi yapvo, hamba nihifadhwi ne bwana woyi, nihifadhwi ne mabandi wanu. Eka usa waswili arkana arshika, tu arrêtes ici. Arkana arshika, laisse. Demande les choses que tu veux. Mngu nike djau, au nihifadhwi djau. Yeye hamba Mngu nihifadhwi ne wandru wanu wandzo waniuwe. Nihifadhwi ne wandru wanu. Wakati la hendelea. Ya Mughithu aghithni. Ya Mughithu aghithni. Ya Mughithu aghithni. Kadjatimize dua déjà malaika ze mbingu zi tremble zo mfukare. E malaika déjà watriya déclaration mbinguni. Mnyezi Mngu déjà ambiye malaika haya bismillah. Na wadzube délégation directe. E daika ula hadzubu amwambiyo ka e malaika haina mndru ngutsandza adzube he dua wayiomba. Iyo dua yambwao dua ushadaid. Dua ya haja wakati wa shida. Allah. Iyo dua ya raka mbili za haja wakati wa shida, urgence. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utsina zimshindao. Irfa, djusa she hitswa. E daika mwambiya, o wakati wandisa dua ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu. سمعنا لأهل السماء ضجة. Risha mbe ndru yadiha ho mbinguni, bwa, hama bwe la rema. Wakati wendelea ye dua, يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. سمعنا لأهل السماء قعقعا. Rishiya ho mbinguni hama mbendru idihao, bo, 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 hama mbendru zi, bo, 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 hama zindru ziremanao, bo, bo, bo. Wendelea. فلما وصلت, wakati wendelea dua wahamba, yawandisa, نسألك بعزك الذي لا يرام، أسألك بعزك الذي لا يرام. Wakati wendelea, basi ho mbinguni sontsi pia, haina mndru hatso shangaya ngwandzo yadzube harimwa ardhi. Ya Allah, bo fundi. Ndjiyo harimwa partie ya pvili bo fundi. Mfikiri partie ya mwando risarelewa, ndeze dua, ndeze raka mbili za haja, ya ndrongoo za urgent. Ya ndrongoo za urgent, ya ndrongoo mwanadamu yalo nizo zilo ndziro, za mdzubia, kapvatsi ya udolinda mezi na mahasha, zingizo. Haizo iyo ndeze raka mbili zinu. E dua inu bo fundi mana wendrini, pveza uitafsiri vite fait, ili undja harimwa nukta ya pvili, raha ze minuti zedjaisa. E dua inu mana pvanu ngo wambo. Basi ngodjuo, raha nidje hwambia, wola daika hatsengelea, wala mabandi, yakandza uwe wola swahaba, yaombe dua. Hapvuwa she hitswa le kafiri lila. Subhanallah. Hatsengela hapvuwa she hitswa. Inu dua dure, inu dua puissance. Ye daika kadja do sikiniya. Amba ngo sikiniya. Yado amba bo djuha wendzaho. Na mwenzanyo, mwenzanyo. Ndi e daika hatso tsengela hapvuwa wala she hitswa direct. Hatso watimizi. Inu dua puissance. Ze mbingu zo tremble. Hatso tsengelea direct. Hatsengela hampvuwa she hitswa wola kafiri. Wola mpvuwa she hitswa mlatsa. Hamwambia djuha wendzaho. Nenzangu, basi, bale zindru za hwendza, c'est fini. Yapvo zindru zisa, mrudi ndedjo mbinguni. Ewa, hutsolo mbinguni spécial, nde dua wayiomba. E dua waomba, bale usali raka mbili za haja. Huombe dua ya heze urgence. Kudja ombe dua heja. Yo, basi fini, bala mtsoka hudja ni husaidie, nde ndedjo mbinguni, yo, tsi dama miche, e malaika haina mndru atsokandza adje. Sha pvanu mi dabi nanuke ruhusa, ungo wendje, nde ngwandzo yadje usaidie. Ila dua puissance waisoma. Subhanallah. E mana pvanu ndri bo fundi pveza wendelee numéro ya pvili. Esheleze minuti ba karitsina dakika zindji, au karamba ze swala za haja, ngizo qualité six, six qualité, ngizo qualité sita, ngarandzo rizeleze, zo sita, na pvo ze dakika ngizo ntsashi, ribakisha na 10 minutes, ni krest. Zibakisha na 10 minutes, na rendeleshele. Subhanallah. Ye dua yinu mana pvanu, ngwamboka, ya Wadud. Ya Wadud, ya Wadud. Ewe mwenyi rumbi, mwenyi uvoreha eshiumbe shaho. Ya Allah. Ewe mwenyi uvoreha eshiumbe shaho. Ewe mwenyi rumbi. Ewe mwenyi usikiniya eshiumbe shaho. يا ذا العرش المجيد. Ewe mwenyi arshi nyi tukufu. يا ذا العرش المجيد. يا ودود، يا ودود. يا ذا العرش المجيد. Ewe mwenyi arshi nyi tukufu ya haho ye trône. يا فعال لما تريد. Ewe mwenyi ufanya izo wandzao. يا فعال لما يريد. Ewe mwenyi ufanya izo wandzao. Ngwambiyo Mungu, ewe mwenyi ufanya izo wandzao. أسألك, ngamhuombo bo Mwenyezi Mungu. Ziraka mbili za haja zinu nakauzi swala pvaha. Ngoswali raka mbili, ngoswali ziraka mbili, après le deux raka. Ngoswali ziraka mbili uombe. Ngoswali ziraka mbili, nge uombe ze habari. أسألك, ngamhuombo. بعزك, ho utukufu wahaho. الذي لا يرام, ikao kapvatsi mndru udjo shinda wo utukufu wahaho. وبملكك, ngamhuombo ho ufaume wahaho. الذي لا يضام, ikao kapvatsi mba hindru iko ushindihana. Zinu niwombao kazina hushinda hata. Ufaume wahaho kauna mba ndrongo ishindwao. Ntsuhuomba, ngamhuombo ho ufaume, ikao wo kauna mba hindru yashindiha. Ngamhuombo ho utukufu wahaho utsona mba hindru yashindao. Ngamhuombo ho ufaume wahaho utsona mba hindru idjo ushinda wo ufaume uwo. Ya Allah, وبملكك الذي لا يضام، لا يضام، وبنورك. Ngamhuombo bo Mwenyezi Mungu, he nuru yahaho. Nde nuru, الله نور السماوات والأرض. Ya Allah, e dua inu puissance. Ngamhuombo he nuru, nde lumière yahaho, nde mwenje wahaho, nde nuru yahe dhati yahaho, nde nuru yahe dhati ne wadjihi yahaho bo Mungu. وبنورك, ngamhuombo he nuru yahaho. الذي, nuru ikao, ملأ أركان عرشك, yiunishiya ze côté piya zahe arshi, yiunishiya ye duniya inu piya, haina mbe ndru yauniha duniyani. Rele djuwa ro mwezi re arshi, izo ngaziunishiwao ne nuru yahe wadjihi yahaho. Basi ye nuru yaunishiye duniya inu, iyo ndiyo nihutsahao he nuru iyo. Ya Allah, quel dua là. Quelle puissance de cette dua. Quelle magnifique de cette dua. Dua de urgence, dua de temps très difficile. Allah. Ya Allah, ya Allah. وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. Ngamhuombo. Ngamhuombo. He arshi ya unishe, he nuru iyo. Basi kausa wasuli yapvo, أركان عرشك. Kausa wasuli yapvo. Quand tu arrives ici, وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. Ngamhuombo he nuru yahaho ya unishiya ye arshi, ne dunia yinu piya. Halafu wambe zila wandzao. Engo ombo utsahe hindri. Wakati ongo ziyo wambe izo wandzao. Wakati okutsomba shiarabu tsena. She makalima yanu ngo yambwe kiarabu enamna mtrume, enamna hadithi ya hadja. Ye makalima yanu ngo yambwe shiarabu, يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. Ngo yambwe namna inu. Eka wasuli pvanu, أركان عرشك, utiye langue yaho. Ulagwe shimaore, ulagwe shingeri, ulagwe ze ndrongo zaho. Henu, kausa wasuli yapvo uziye. Henu ri yaho أركان عرشك wambe. Ninke djau. Nihifadhwi na djau. Ninke djau. Ninke djau. Ngamina besoin ya djau. Ngamina hamu ya djau. Ngamina, wakati ula unyenyekeo, wakati ula ngo nyenyekeo, wakati ula. Pvala usa ngo nyenyekeo. Ngamina besoin ya djau. Ngamina djau. Mwandzo djau. Mwandzo djau. Mwandzo djau. Utimizi zila wandzao, wakati ula utimize dua. Mwisizoni wambe, eka usa wamba zila piya ngo wambo, يا مغيث أغثني. Ewe mwinyi usauve mndru mwahaho, nisauve, ba ngami harimwa problème, ngamina besoin no msaada waho. Sha le kalima la mwiso, ya Allah, يا مغيث أغثني. Ewe mwinyi usauve mndru ulo madjimaleni, nisauve ba ngami harimwa hali ndziro. Ya, sha le kalima la mwiso wilo. Ewe mwinyi usauve e mndru mwahaho, e madji yehe yapvo nkomiyo dju ngao madziro, e madji yasahe nkomiyo, e mwana hangamiya. E mndrume ngu ntaabisho, e mndrumshe ngu ntaabisho, e madji yasaha pvanu. Ze lapitali zishindwa ntsudjo uzaya, idzubu urgence, e mndrume ngwandzo nrentsi, urgence idzubu, e mndrume ngu nrontsi, ya Allah. E mndrume ngwandzo nrentsi bahari ntsuzaya. Nami tsi nde udjiniko mwana, ye uniko mwana mndru ndawe bo Mnyezi Mungu. يا مغيث أغثني, nisauve. E madji yaho ndroko miyo nisauve. Ya Allah. Pvanu ndo mahala pvo, eka udja pvo يا مغيث. Ayi, yo mndru rindri, يا مغيث. Yo mndru rindri, يا مغيث أغثني. Nisauve. E madji yaho ndroko miyo. Ze lapitali tsende piya. E maadui ngwantsesheyao. يا مغيث, eka wasuli yapvo يا مغيث. E maadui ngwantsesheyao. Hari ntsina uzaya. Wamba ndrabo. Wo kwatsudjo yezi yaho. Wamba ndrabo. Hauka wo tsi ndo wafanyao. Wamba ndrabo. Ye Mwenyezi ndawe. Ndja amini zo wandru wahamba. Wende mwinyi usauve. يا مغيث، يا مغيث. Yaani, opvahanu pvanu mndru unyenyekea swafi. Mndru tremble. Kaudja pvanu يا مغيث. يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. Izo, iyo nde première chose. Eshile bari bakisha na 6 à 7 minutes, ze minutes sa zibaki ntsashi, mdjo risamiri bakisha na 6 à 7 minutes. Izo sa ribwelezani ye partie numéro 1, yaheze qualité za uswali, ze raka mbili za hadja. Sa rimwelezani ye partie ya mwando, esheleye, nda yinu, yambwao swala raka mbili za hadja. Aizo, eyinu bo fundi yesome Fatiha, eni some sura ndayipvi. Haina sura udjo usoma, kapvatsi problème. Sha ye ndjema. Ye ndjema bo mkana baraka. Ye ndjema nde kaya ye raka ya mwando husomo Suratul Fatiha, husomo na Wadduha. Tsi sura nde Wadduha. Ya Allah, Wadduha, Wadduha. Ikaya, madama zinu ngizo urgent, ngizo ndziro, ngizo très important. Ye ndjema nde ke première raka. Eka usomo Suratul Fatiha, après husomo Wadduha wallayli idha saja. Ya mdjo djuwa nzingaro mswahafu, ngodjo djuwa nzingaro mswahafu, kapvatsi problème. Eka ntswandza nsome Wadduha, mwandzo nsome sura ndrwadji, ngodjo djuwa, kapvatsi problème. Utsodjuwa usome sura indrwadji, kapvatsi hata problème. Ye raka ya pvili, ye ndjema, usome Suratul Fatiha, usome na Alam nashrah laka sadrak. Bas, tsi dua, tsi sura nde, non. Le mieux, le deuxième raka, tu lis Suratul Fatiha. Après, tu lis Alam nashrah laka sadrak. Zabari ndi bo fundi, ze sura zinu, zilo très important bo hari pvanu. Na pvo mdjo djuwa nsome sura ndrwadji ikiri, ikiri. Eka tsi somo sura ndrwadji itsokiri, itsokiri. Be, pourquoi ye ndjema nde ze sura zinu? Ah, uka ze sura zinu, inu Wadduha. Inu ndo wakati mtrume, e makafiri waka humdeya, ye situation yaka ndziro, yarantsiwa, wandru wamba pvala Mnyezi Mungu amrantsi. Pvala katsi Mngu katsumwandza, Mngu kana humnika, Mngu kana humfanyilia. Madama ye sura inu Wadduha. Inu Mnyezi Mungu akaupvesha mtrume adja mtulize roho. Uka Mnyezi Mungu kadja hurantsi. ما ودعك ربك وما قلى. Mngu kadja hurantsi, Mngu kadja huhela usiu, Mngu ngudjo hunika, utsikane harara, ba Mngu ngudjo hunika. Basi mndru nguombo dua inu, oka mndru harimwa shida pvahe. Mndru ngutaradji pvahe namna mtrume yapveshwa o uzade, ye dua inu yaheze raka mbili za hadja zinu, ili mndru anikwe uzade, dje mtrume pvwa anikwe uzade. Ngono sura inu. Itsolingana pvanu. Yaani, ngondo kabumisi wanadamu wanirantsi. O wa karibu kwatsina hadja, o wa hule ngwanimtabishao, ye maesha, tsilatse mapesa, ye permis ketsukiri. Tsende tsifalatsa mapesa hata basi, tsifanya permis kedjakiri, tsifanya pvili kedjakiri. Ye mwana tsimrongoza hata katsukiri, hendza heri. Yaani, inu ngosome Wadduha, uka Mnyezi Mungu wandru kudjanirantsi. Yaani, Mnyezi Mungu kudjanirantsi, mi nde mdrumshe waho, kudjanirantsi, kudjanidiwazani, nde sura Wadduha, والليل إذا سجى. Ili uisome uka Mngu kadja hurantsi, Mngu kadja hudiwaza, halafu hudjo hahe, ba Mngu kadja hudiwaza. Halafu iyo nde ndjema, eka ngoswali ze raka mbili za hadja zinu za urgence, eka hutrende usomo e Wadduha, oharimwa e raka ya mwando. Subhanallah. E raka ya pvili, e ndjema, c'est mieux, eka usomo Suratul Fatiha, usomo ألم نشرح لك صدرك. Eka usomo ألم نشرح, za barindi. Uka ألم نشرح, Mnyezi Mungu ngwambia mtrume ka ألم نشرح. Eka ridja rahatsa she fuba, mndru arahatsi watolwa ze hamu. Usha, ووضعنا عنك وزرك, ritowa haina mbendru ndziro. Halafu harimwa, ورفعنا لك ذكرك. Halafu tsiba, Mnyezi Mungu yatukuze mtrume, yamuheze dju. Halafu ndini, فإن مع العسر يسرا. Mnyezi Mungu yelezo uka, yaani, harimwa tabu ngapvo raha. Ze shida zinu ne ze problème, Mngu ngudjo pveha ze raha. Halafu zila aya, ngizo, ngazidungana una ila dua, udjo kenda wasome ila ya Wadudu. Ila sura, ngetsungo dungana pvadzima na ila sura, ila aya, ila dua udjo kenda wasome ya Wadudu, ya Dhal Arshil Majid zila. Halafu nguelezo uka, yaani Mnyezi Mungu nde mwenye utowa ze tabu, فإن مع العسر يسرا. Wende wani nde mwenye utowa ze tabu, nde mwenye utowa ze shida, wende mwenye utukuza, yaani ورفعنا لك ذكرك, nde mwenye utukuza mtrume, ngodjo shinda untukuze bo Mnyezi Mungu, wamba mi tsi hindru, ngodjo niheza, wamba mi tsina maana, ngodjo nika maana, yaani wamba ntsina uhundra, ngodjo nika, yaani ila sura uyo itsodungana na zila habari, zila za haja urgence. Hayizo watukufu wa kheri wa baraka. Ili ntsidjoletsa wakati bakisha na 3 minutes basi. Nde zabaki 3 minutes, ritsidjoletsa hakuba ribakisha na 3 minutes. Yapvo risarelewa ye première partie, ye namna mndru adjoka uswali ze raka mbili izo, ne namna udjo ukantsi, uba usoho kibla, raha wedja funga, utiye ze niya zahaho rohoni. On a déjà dit, première chose, la première partie, c'est ça. Il y a deux, six qualités. Première chose, tu descends, tu restes comme ça, comme tahiyat, et tu regardes le qibla, et tu fais toute l'intention dans votre cœur, toute chose que tu fais, que Allah, je vais faire deux rak'ah. Maintenant, de souhait, j'ai besoin de ça, j'ai besoin de ça, j'ai besoin de ça. Tu fais dans votre cœur, tu restes comme ça, en bas. Tu dis tout ça dans votre cœur. Après, levez-vous et tu commences la prière. Et tu commences que je fais les deux rak'ah de souhait, Allahu Akbar. Après, si tous les sourates que tu vas lire, pas de problème. Mais c'est mieux, premier rak'ah, tu lis Surat al-Fatiha et والضحى والليل إذا سجى. Le deuxième rak'ah, tu lis Surat al-Fatiha et ألم نشرح لك صدرك. Et dans le soujoud, tu peux faire le doua. Ou après le salam. Quand tu dis السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم, après le salam, tu prends le doua. Si tu mémorises, tu fais. Pas mémorisé, tu prends le papier que tu écris le doua. Et tu commences, يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، أو يا فعال لما يريد. C'est bon. يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد. أسألك، أسألك بعزك الذي لا يرام. أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك. Ici, tu demandes toutes choses que tu veux. Et si tu arrêtes un peu, tu demandes, donne-moi ça, ou donne-moi ça, ou protège-moi de ça, ou protège-moi. Tu demandes toutes choses que tu veux dans votre langue, dans votre langue. Tu demandes toutes choses que tu veux, toutes choses dans votre langue. Quand tu demandes, tu demandes, tu demandes. Quand tu finis, après, à la fin, tu vas dire, يا مغيث أغثني. Oh Allah, sauvez-moi. يا مغيث أغثني. Oh, le sauveur qui sauve les gens, sauvez-moi. Je suis dans une situation très, très grave. Ya Allah, sauvez-moi. J'ai besoin de permis, ou j'ai besoin de ça, ou j'ai besoin de ça, ou je suis malade, ou je... Tu demandes à Allah. Ça, c'est chose très urgent, très urgent. Ya Mughith, aghithni, aghithni. Ici, tu complètes le dua. Mashallah. Apvasa ritimizi e partie numéro 1, bo watukufu, ngaridjo urenga ze 2 minutes zabaki, releze e ya pvili, ili ze nne, ze qualité ze nne, eridje rizeleze maudu, hauka kena tsokiri mdru atsozeleza pia wakati udzima. Hauka haraka haraka, yo kaina baraka. Ngapvwadjo bo fupi, kiri uzeleze pia, no, wala mdru kaelewa. Eka ngotsoandza uleze pia wakati udzima, zo umélanger mdru she hitswa. Ayizo, apvo leo naritsombe ndzima iyo, narenge ze 2 minutes, releze ndzima basi. Apvo ze mbili ritimiza ba, ze kati, ridje releze maudu. Apvo wakati yo leo, mdru elewa, yinu ya haja ya urgent, yinu ya haja ya ndrongo zilo difficile, ilo ndrongo ndziro mdru yazitsahao, risarelewa iyo, ngaridjo wone e ya pvasa ngedjo urenga 2 minutes basi, wakati mdru aselewa. Amfikiri be siri wafikiana, ngaridjo utapari mwe pvale uka bo fundi dekeli iyo, be karitsoandza rimélanger pia ze raka mbili za mdru ulo mwade, rirenge ne ze raka mbili za mdru ulo mwade, wandzo adjuwe, au ze raka mbili za wana wa ngamia, mdru andzo ya wafanyile spécial ya ho wana, radi tsena rirenge ze raka mbili za mdru ulo na hamu ho rohoni, yadjo kandza ziswalili yatowe ze hamu zila, radi tsena rirenge ze raka mbili za mdru wandzo mdru mahe yalekele, eka ritso zimélanger pia sa ndzima, mkinishiha mdru ya trouble. Ayizo, yapvo kayiri, inu risarelewa, uritine ndzima tsena relewe, o wakati uwo, maudu ridje relewe zila. Wakati yo maudu ngaridjo helewa zila zindrwadji. Yapvo bo watukufu risarelewa, maudu ngaridjo helewa zila zindrwadji, apvasa ngarimnika uni e ya pvili. E ya pvili nda ipvi ridjo urenga leo, kabla namba zingizo sita. E ya pvili ridjo urenga pvasa, nda inu eka mdru nge mwade. Ngarenga yinu apvasa eka mdru nge mwade, raka mbili za haja za mdru ulo mwade. Raka mbili za haja za mdru ulo mwade, o wade utsohoneha, o wade utsobenuha, o wade utsokiri walawa, ngutsoenda hula na hula na hula na uzungusiwa, doktora lambadja, wala mbadja. Izo nde ze raka mbili ridjo zeleza apvasa, e mdru ngudjo some ndrini, e dua nda ipvi, ngaridjo heleza yo apvasa. Halafu zinu zindrwadji, ridje rizeleze maudu bo watukufu, na riwafikiane keliyo, eka riwafikiana mdru ya tatu harimwa GM uka bo fundi, ye ide iyo riwafikiana, mdru atsodjo djamba bo fundi huri rantsi la, riwafikiane iyo, ukana dekeliyo. Yapvo ila dua, ila raka mbili za haja. Ili Mngu alekeze mdru maho, iyo ngiyo na dua indrwadji, tsi nda inu. Ewa, ila indrwadji tsena, mdjo ka humnikani. Hauka inu spécial, intsi ndrongo zilo urgent, urgent. Sha nga wade no mdru maho muda mwindji na hindri ni katsu hustehi, katsu respect. Halafu eze raka mbili zo mdjo swalidje, ya mdjo omba dua nda ipvi, iyo indrwadji. Iyo ngaridjo hiyurileza maudu. E inu yahe mwana eka hapoteya dungu mvi ya mwandzo yalekele, iyo indrwadji. Ngaridjo mweleza raka mbili izo, ngodjo swali ndrini, usome sura ndrini, izo ngaridjo mwelezani. E ndrongo zilo hule zidjao. Ndrongo nandzo nzihundre mwahani, mwahani. Izo raha karidja zeleza. Ayizo bo watukufu, nareleze inu ya pvili, e raka mbili. Bismillah, maintenant, c'est le deux rak'ah pour la santé. Deux rak'ah pour la santé, parce qu'il reste 2 minutes. Ribakisha na 2 minutes seulement. Eka mdru nge mwade, ze mbwade kazitsubenuha. E mdru ngudjo kufanya. Mdru nguswali raka mbili za haja. Makswada yahayo yo hambwa mdru yahundre unono, o wade urohe. Eze raka mbili zinu bo fundi ngamdjo ka uziswalidje. Handani raka mbili za haja, ye ndjema mdru yaswali pvo masihu, baanda hela ensha hata pvo tasi. Iyo nde ndjema. Raka mbili za haja, kaitsina wakati makhsus. Utsodjo uswali pvo tasi, wadjo uswali pvo dhuhuri, wadjo uswali pvo magharibi, haina wakati udjo uswali, pas de problème. Mais c'est mieux après hela ensha, jusqu'à matin, urenge mna wakati yaho. Iyo nde ndjema ya raka mbili za haja, nde kale gidza lisa lidja, e magharibi yasa yadja, e masihu yadja. Iyo nde ndjema, raka mbili za haja, eka mdru aziswali pvo masihu wakati le gidza lasa la haja, iyo nde ndjema bo watukufu. Inu mdru alo mwade, hendo lapitali. Ze mbwade katsukiri zalawa. Ze mbwade katsuroha. Mdru katsudjuwa, ngutsohezwa hula, asiswa hula, mbilwa diabète, ahezwa hula, asiswa hula. Inu ngamdjo ka uswalidje bo fundi. Inu handani ye sura udjo ka usoma, bo mkana baraka, ili Mungu ya ubenulie ze habari. Ngaridjo usoma, hindrini, ngodjo soma Suratul Fatiha. Ye niya, ngotso kantsi pvontsi, amanda ila, kantsi pvontsi, wangalie ho kibla, utiye niya. Ngamswali raka mbili za haja, Mungu yabenuwe. Haina uwade ulo zungoni hangu unu, Mungu yaubenuwe, yauheze pvo dju, Mungu yautowe. Haina uwade wa bwanda yaho zungoni, utiye niya. Ngokontsi pvo uso kibla utiye niya, Mungu yabenuwe. Eka uwade unu, udja ha masahiri. Ngu ya wenu we, yalawa. Eka uwade unu, bofu, lazima nambe, oui, lazima wambe. Eyo djoko hamba ndo, ndawe, pvanu we wambo ndawe. Ngokontsi uvoso kibla. Uti, ya Allah, uwade unu nlo nuwo. Ngamswali raka mbili za hadja pva. Eka uwade nlo nuwo wadzama, uzungoni hunu. Eka yanu masahiri nde ya bwanda ya pva. Ntsungo yenda lapitali no hezo ano sisiwa. Eka yanu masahiri. Ngamhuombo, Yesu, eze raka mbili zinu, ndjuka uziswala pvasa, upve nuwo uwade uwo, utowe, uheze pvo dju uwade uwo ulawe. Eka ezinu husuda za, na. Eka yanu matso mayi ya rohe. Eka owade unu. Mdjoni samiye connexion keta mabiti ni minute, arudjo timiza pva. Eka owade unu. Udja, haye mitihani ya haho bo Mungu, utowe. Eka yinu nde mitihani ya haho, utowe. Eka wenu udja ha sababu ya mwanadamu, uheza utowe. Hayina mba hindru ya mbi, ilo zungoni hangu. Hayina mba hindru mbi, uitowe, ngamswali ze raka mbili zinu, unipvenuliye, hayina mba hindru mbi, ilo zungoni hangu, uitowe, uiheze pvo dju, uitowe, ya Rabbal Alamin. Iyo nde makswada ya hayo. Yapvo eka usa ufanya iyo, husa hutriya ye niya. Husa ngodjuho ufunge. Eka usa hudjuha, hufungu. Eniya ndayipvi, ngamswali raka mbili za hadja za unono. Lazima ntriye, naam, lazima utriye za unono. Ngamswali raka mbili za hadja za unono. Eka mwandzo nambe kifarantsa, je vais faire deux raka, deux souhaits pour la santé. Lazima ufixe. Lazima ufixe. Pvanu ngapvandru kotsoba mfanye raka mbili za hadja. Non, fixe. Pvanu ngapvandru kotsoba Mwenyezi Mungu nisamihe madhambi. Madhambi hindri na hindri. Lazima wambiye Mungu. Nisamihe dhambi fulani na fulani na fulani nafanya. Ne madhambi piya nafanya na yadiwaza ntsoyeshelea. Sha eka ngawuna ndrongo muhimu, lazima ufixe. Eka mndru ngutubiyo, mndru fixe e madhambi yatubiyao. Ngo tubiyo ndri. Mndru amba tsitubiya, e utubiye ndri, ngandzo fixe. Mwenyezi Mungu nisamihi, ba tsika ufanya zina, nisamihe zina nafanya. Mwenyezi Mungu nisamihi, ba ndjaka uswali ze swala nazirantsi. Mwenyezi Mungu, mndru fixe. Mwenyezi Mungu ngudjuo. Sha ye handza umwambiye. Ya salam. Eyo pvala eka tsiswali tsamba mswali za raka mbili za hadja za unono, ndja fumbuwa pvala. Yapvo hamba. Mungu ngudjuo zilo ho, badi Mungu ngudjuo no hamba rimombe. وقال ربكم ادعوني, Mungu hamba namniombe, naye ngudjuo zilo rohoni, eka tsi ndekelo, hatsudjo rambiya namhentsi ba mdjo mninkani. Wala zadisa, yaani, eka ndekeliyo, Mungu hatsudjo hamba namhentsi mtsiniombe ba mdjo mninkani, uko ngudjuo zilo rohoni. Sha Mungu ngwandzo sisi rambe izo randzao. Mungu ngwandzo sisi rimwambiye izo randzao. Naye ngudjuo sha ye handza rimwambiye, ye ngwandzo endi. Iyo exemple mtiti hata siso malahoni. Ishele ntsudjo letsa pvo, ripveze ritimize nukutwa iyo, ba ze dakika zibaki ndzima. Hata odahoni, eka pvwadja mndru ambiye mwana, ye ngwandzo hindri, nambiye zo wandzao. Eke mwana hadja mwandzo unsaidiye, ba ngamina, mndru bo mwana ha. Ba mdjoka ngawana pro, ye ngwandzo ni usaidiye hindri. Iyo hata sisi wanadamu, mndru tswambiya mfatuze Mungu. Ngudjuo, sha ngwandzo rimwambiye. Mswambiya, ebda, nambiye, pvanu amba ni usaidiye hindri, ngawana problème hindri. Ngwandzo 100 euros, ngwandzo 200 euros, ngwandzo 100 euros, ngwandzo 500, ngwandzo 1000, ngwandzo hindri, ni usaidiye hindri. Ndizo na leo. Abo mdzango djoka nga mimi nde mwana haho, ngamina ma problème, mwandzo nilole, mwandzo mfenje. Baada mdjoka ngawana zitsi, e ngwandzo ni husaidiye hindri. Hindri namna hii binadamu, izo Mwenyezi Mungu ye handza rimwambiye, izo yandza, izo randza. Izo yapvo ngandza wambe, ukentsi, utreniye, wambe, ngamswali raka mbili za hadja za unono. Yaani, uswali صلاة الحاجة للشفاء. Ya Allah, للشفاء. Ye niya ndiyo. Eka uyamba shingazidja, ça va. Uyamba shimaore, shiarabu, shifarantsa, kwa sababu muhimu, للشفاء. Eka nde shiarabu, usalli صلاة الحاجة للشفاء. Allahu Akbar. Salli صلاة الحاجة للشفاء. Ngamswali raka mbili za hadja za unono. Ezi hadja zinu ntswandza nihundre mapesa. Ze mbili zinu ntswandza nihundre mdrume wala wana, ezinu mswali spécial hadja za unono. Sha utsi tsamba mswali raka mbili za hadja, hadja yendre. Ye hadja ndayo. Ngoswali raka mbili za hadja, hadja hindri. Hayizo ngandzo mdru ado préciser. Ngamswali raka mbili za hadja za unono. Haya, Allahu Akbar. Reka shikomori, reka shifarantsa, reka shi, nisiswali raka mbili za hadja, nipare unono, nipare santé, nipare unono. Bwade zilawe, Allahu Akbar, ufunge. Hayizo, eka usa ufungu ze raka mbili zinu za usanté, za unono. Yamdjoka usoma hindrini bo fundi, masha Allah. Yapvo, yo udjoka usoma bo mkana baraka, eni some sura ndayi. Ye sura udjo usoma, haina sura udjo usoma ikiri. Sha ngapvo ila muhimu swafi. Ah, oui. Haina sura udjo usoma ikiri. Sha ngapvo zila za muhimu swafi. Eya muhimu ndayi bo fundi. Ye muhimu ndeka husomo pvo wandza uhundre unono, ndeka hushindi husomo Suratu Al-Anbiyai. Ah. Nrenge mswahafu djawo nsome, naam. Ye ndjema, ndeka hushindi ze raka zo mbili. Ye raka ya mwando husomwe mwatiye ya Suratul Anbiyai. Ndeyila riko hamba iqtarabati saa. Ndeyila sura iko handisa iqtarabati. Ndeyila Suratul Anbiyai. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة. Yambwa Suratul Anbiyai. Za bari ndrini, inu ndeye muhimu harimwa swala raka mbili za haja za unono. Hauka ye Suratul Anbiya inu, pvanu ndo pvwalo zila dua za unono. Pvanu ndo pvwaliyo zila habari za Mtrume Ayuba. Yaka mwade, yatsuka udjuwa henda, yafanya maha 18 ans, neze problème yakanazo, yenda hata yalatsiwa, owade wandru amba kana uwona, ze habari zo piya, nizo Ayuba yawomba, ngizo harimwa Suratul Anbiyai. Allah. Ngondo wazisome, harimwa ila raka mbili, ngobaliyo zila haja. Harimwa inu Suratul Anbiyai, pvanu nda pvala pvwaliyo tsena ila dua ya Mtrume Yunusa. Ah, pvanu nge hali, kangwe mwade. Mdzadze nge mwade, mwanamshe waho nge mwade, ye mwana nge mwade, hau wewe. Yamdjo djuwa nifanyiliye mwana pvwalo mwade, ngodjo djuwa. Ewa, eka ngami mwade mdjo ndjifanyiliye. Ah. Ntsodjuwa nimfanyiliye mndru tsena, ngodjo djuwa ufanyiliye mndru tsena. Yo ukiri, ye. Eka mwana kwakana udjuwa, ngodjo djuwa umfanyiliye mwana. Ye mndrume, ngodjo djuwa ufanyiliye mndrume. Ye mndrumshe, ngodjo uti, ukamswali za unono zahe mndrumshe. Amswali za unono za mdzadze. Mdjuwa nifanyiliye mdzadze wangu, oui. Amfanyo raka mbili za unono za mdzadze. Amfanyo raka mbili za unono zahe mwanamshe wangu weni mwandzao ha Mwenyezi Mungu. Be shwa mbaba tsi mdzima, wala mdzadze tsi mdzima. Même c'est pas père, c'est pas mère. Yahwambiyo ka mwanamshe waho, mi mhandza ha Mwenyezi Mungu, tsikandza unifanyiliye raka mbili za unono. Kapvatsi. Wikiri. Amdjo nimfanyiliye mwana mndru. Hau bo mwana mmaha. Tsikandza unifanyiliye raka mbili za haja za unono, ba ngami mwade. Yo ukiri, hawi, yo ukiri. Bo mwana mmaha, mi uhandza ha Mwenyezi Mungu. Tsikandza unifanyiliye raka mbili za haja za unono, ba ngami mwade. Ngamtabiho. Ntsudjuwa henda, hau djau, ngamtabiho, mabwade, ntsudja lapitali no hwenda no hudja, nifanyiliye raka mbili pvao, za haja. Ngodjo djuwa udjifanyiliye, ngodjo djuwa wambiye mndru tsena ufanyiliye tsena. Kapvatsi tabu. Ya sala, ba nde dini inu ndjema. Ah, oui. E dini inu yo ndjema. Ayizo, yapvo ye ndjema. Ye ndjema. Ndeka mndru hashindi hasomo Suratul Anbiya. Hauka ila dua ya Mtrume Yunusa, pvo yaliwa ne mfu ngiyo pvanu, harimwa Suratul Anbiya. Nda ila, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ngiyo yapvo, ze dua izo piya ngizo yapvo. Ila dua tsena, ila Mtrume Ibrahima yayisoma. Na ila Zakaria. Pvo ya, mdrumshe yaka mwade yatsuka uzaya. Ko wo wade tsena. Eka mdru katsuzaya. Wo wade, wo wade. Bo fundi, ye pvanu eka ngami mwade ntsuzaya, mina problème ho mbani, ngamina tsidjikisti, ngamina fibrome. Wo wade, ah, yongo fikiri, wo wade. Ya mdru djo nswali ze raka mbili zinu za unono. Ah oui, mdru djo ziswali. Ze raka mbili za shifa zinu, oui. Mswali raka mbili za unono. Eni ba hindru lo mbani ya nzilili ya ntso uzaya, Mngu ayitowe. Ah oui, mdru djo kiri. Reka uwade wa hitswani, reka uwade wa minduni, reka uwade wa mbani, haina uwade, haina uwade. Même kutsuzaya, oui, wo uwade, kakutsuzaya, wo uwade, ngofikiri. Aya, wo nifanye, e problème ngi mbani. Eba inu kisti, eba ntsi kisti, eba inu dje, ma wede uchu. Mswali raka mbili za unono, za haja za unono. Mngu anitoleni mbe ndrolo mbani, ye uwade ya zila ntsi za, Mwenyezi Mungu de uchu. Mngu de uchu. Ayizo, inu ngiyo na ila dua tsena, Mtrume Zakaria yaomba. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Yaani, ili Mngu amtoleze problème yadjo uzaya. Hayi, ngiyo yapvo. Hayi, ila dua tsena ya Mtrume Ibrahima, ngiyo pvanu tsena. Mwenyezi Mungu akahifadhwi Mtrume Ibrahima, ne mabaya, ne mashaka, ngizo pvanu. Ha, ngizo pvanu, harumwa sura, Suratul Anbiya. Ya sala. Ye dua ya Mtrume Lutu, ngiyo pvanu. Mngu amhifadhwi no wandru wahe, no wandru wahe. Ye dua ya Mtrume Ishaqa, ngiyo yapvo. Ishaqa, ngiyo yapvo. Yankuba, ngiyo yapvo. Ishaqa wa Yankuba, ngiyo yapvo. Harumwa Suratul Anbiya. Ye wa Zakaria, ngiyo yapvo. Ye dua Mtrume Zakaria, ngiyo yapvo. Wa Ishaqa, ngiyo yapvo. Wa Yankuba, ngiyo yapvo. Ngizo harumwa Suratul Anbiya. Izo yapvo ye ndjema. Ika ngo swali raka mbili za haja za unono. Yaani, swali rak'atayni, salat al-haja lishifa. Swali salat al-haja lishifa, ngamswali raka mbili za haja za unono, basi ye ndjema, ye première raka, Suratul Fatiha. Usome ye moitié ya Suratul Anbiya. Ye deuxième raka, usome Suratul Fatiha. Usome ye moitié ya baki ya Suratul Anbiya. Yo tsi surwa nde hakutsa ilasha, yo kiasi. Aya, izo, ngapvo wananyatsa wala pvala watriye surwa, ngapvo wauzisa ka iyo surwa numéro hindrini, ngapvo wananyatsa wala pvala watriyao eze surwa, mashallah mwananyasi pvahe hata mwananyasi Said Omar Bilal, mwana matriye surwa pvala, mashallah, mwananyasi Said Omar Bilal, barakallahu fi, Mwenyezi Mungu ambariki, pvahe mwana matriye aya pvala, na wandru wasatsi na mwana watriya ze aya, izo yapvo ngwadjo hangaliya numéro hindrini, wamwambiye nuka ye surwa hambwa Suratul Anbiya, yaani surwa des prophètes. En français, surwa des prophètes. Surwa des messagers au surwa des prophètes. Apvo tsuangalia harimwa liste ya heze surwa, wambe surwa des prophètes au surwa des messagers. C'est ça, le surwa des prophètes, yo hambwa Suratul Anbiya. Izo yapvo, inu ndahila raka mbili za unono. Halafu, eka sa tsiswali zila raka mbili za unono, bo fundi, tsisa tsire salamu. Eka pvatsi dua hama ndahula ila yahula, ngapvo dua. Ye dua ndayipvi bo fundi? Assalam. Ye dua tsi ndji. Ye dua tsi ndji. Enda ipvi? Eka husa huriye salamu. Mana ze minutes zihisa mwendjezo 1 minute apvasa. Mtsaho samahani, apva mbaka iyo nde sura ya 21, muna tiya pvala. Eka husa huwaswili pvanu. Ntsutsaha nende hule. Ye dua ndayipvi ridjo kosoma, ba ngapvo dua zindji za unono. Ze dua ngizo zindji mtrume yazitowa. اللهم رب الناس أذهب البأس. Izo ngizo zindji ngodjo angalia harimwa ezo udo soma ika pvatsi tabu. Sha mi ngami harimwa yinu yambwao ya haja. Mi ngami harimwa yinu ya hwezi raka mbili za unono. Yaani ze mbwade inu siku mdru kutsotabiha, leo lapitali, leo udja, uwe mbwade, leo ndo mbali, leo udja. Yaani ngosoma. Ze raka mbili zinu, ukentsi utreniya, sha ngandzo wambe lishifa. Amswali raka mbili za haja za unono. Au utre shiarabu eka ngwandzo, uswali salat al-haja lishifa. Ou je fais deux rak'ah de souhait pour la santé. Allahu Akbar. Halafu usome Suratul Fatiha, usome moitié ya Suratul Anbiya, inde ndjema. Eka ntsudjuwa Suratul Anbiya, basi ngodjo soma Qul Huwallahu Ahad. Shilo tsidjo compliqué. Il y a des gens qui vont dire, Cheikh, moi je connais pas pour lire. Si je prends le mushaf, je connais pas. Basi, tu lis Suratul Fatiha, pas de problème. Et tu lis Qul Huwallahu Ahad, ça va. Eshele mdru tsidjo compliqué. E mdru tsudjuwa usoma. Eka ubu mswahafu kuna ushinda usome ye Suratul Anbiya, ngodjo soma Qul Huwallahu Ahad, kapvatsi problème, ngedjo kiri. Umuhimu uswali. Ngodjo soma ye sura udjo ushinda, eka usoma Qul A'udhu Birabbin Nas, ikiri, kapvatsi problème. Sha ye ndjema, ndeka usome sura yinu, iyo nde ndjema swafi, hauka ngawe na besoin ya unono dja mtrume Ayuba, ngawe na besoin ya uhifadhiwa dja mtrume Yunusa, ze habari zilo bahari pvanu ngawe na besoin ya hazo. Na, hayizo eka usa ure salamu ili ridjo utimiza pvasa riziye ze trois, ze quatre qualités zahe mdrumme, ze raka mbili za uomba Mngu mdalekeze mdrumme, au wana walekeleye, au eka mdru ngena ndrongo zitabisha mdru rohoni ngwandzo zilawe, au ila ya ndrongo za haja zilo hule, izo ngaridjo ziona maudu. Ça, c'est autre chose, c'est quatre qualités, c'est demain. Sha ngaritimizo yinu. E dua ndjo usoma ndayi, tsi dua yindji. Eka usa ure salamu, subhanallah. Ngotsosoma ye aya, aya tsi, aya zindji, aya ndzima basi. Subhanallahil azim. Ye aya iyo Suratun Namli. Aya numéro 62. Basi. Bof, ndiyo basi. Ngosomo Suratun Namli. Ngotsobuwa mswahafu, eka ure salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Ngorengo mswahafu ubuwe Suratun Namli. Yo hambwa sura de, tsidji fourmi. Tsidji mdru amba fourmi, hambwa Namli, nyantsu, sura ya nyantsu. Ngobuwo Suratun Namli, eka usa ure salamu. Ko ila unono, ya santé. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ubuwe Suratun Namli. Utsahe e verset numéro 62. E numéro 62 inu, yamba ukana, أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Nde aya iyo basi. Ngotsobuwa usome aya iyo, urépéter comme tu veux, trois fois, sept fois, six fois, 10 fois, 20 fois, 30 fois. Ngotso répéter mbapvi udjo ushinda. E maana he aya iyo, halafu eka urépéter ngodjo hamba. Ngo répéter aya, après wambe, Mnyezi Mungu. Heshi ila ngiya, eka usa usoma ya uirépéter, wambe, ya Allah, wende mwenye ujibu. Wende mwinyi unika mndru unono, utowe mndru harimwa tabu. Nike wo unono, ba ngamina besoin, basi. Uombe hela wengia, nike unono. E aya yo ngo isomo, wisoma, wisome. E mana we aya yo Mngu nguziso. Nguziso ka, e ndopvi, e mwinyi udjibu, e shiumbe shahahe, yamnike wo unono, yamtowe madjimaleni, yamtowe harimwa ze tabu yalo nizo, yamnike maesha mema. Pvaho wewe ngo isomwe aya urépété. Endo, endo, usome aya, usome 10 fois, trois fois, tila, wende udju. Eka utimizi, ubaye. Mnyezi Mngu, e aya yinu huruzisa, wende mwinyi, kapvatsi wasaya. Wambie Mngu direct, wambie Mngu. Nimwambie, mwambie Mngu direct. Mnyezi Mngu wende mwinyi unono. Ziraka mbili zinu tsika huziomba, tsika huziswali, unike unono. Wende mwinyi unike unono. Wende udjuwe ni mbendru ya bwanda uzungoni hunu. Nitole haina mbendru ya bwanda pvanu. Eka zidja masahiri, eka zidja husuda, eka inu mitihani yahaho, eka yanu madjini, eka yanu mazetwani. Basi. E aya ndiyo, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. E aya tsiyo mwono nyasi waiti yapvo, ata mwananyasi Said Omar waiti yapvo, Said Omar Bilal mwono waiti yapvo. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. E aya numéro 62, Suratu Naml. Ya Allah. E aya iyo, iyo nda ile mawali wa Mngu. Eka ngo wawade urgent wako hisoma. Iyo nda ila ye mndru wola yakaya, yarendedje. Nda ile mndru yandjia ye shuma, ye mruda. Nda ila ye mawali wa Mngu le amidallah. Mndru yakaupvira watsopvuha mri udzodzo pvanu undja hunu. O mri udzodzo undjia. Eka ndru wadovura ngudjo hufa. Mpaka endo lapitali afanye l'opération. Ye hafanya, hatsosome aya iyo bahi. Subhanallah. Iyo aya, iyo aya puissance, eka mndru ngamwade. Eka mndru ngamwade, iyo aya très puissance. Basi hatsosome aya iyo. Ye mruda idzodzo indja hunu. Wandru we damu ngero hawo. Bofu, bofu, eri fanye lapitali opération. Hatsamba na mzirandzi, handiso soma. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Hasome aya, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Endo pve mwinyi utowe mndru mwahe harimwa ze tabu neze shida eka hamombo. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Endo pve mwinyi utowa ze problème, ze mbwade neze tabu. Endo pve mwinyi utowa. ويجعلكم خلفاء الأرض. Yamnikeni udhwamana na hazi na maesha baada wandru wafikiri pvala ngo ufo pvo ulo mwade. Wandru wafikiri wade ula kauna ulawa kuno paro pvona. Endo pve Mngu udjo rudi yamdjuseni tsena yamnikeni zasa tsena. أإله مع الله. Engapvo wasa itso tsi Mngu, قليلا ما تذكرون. Basi hosome aya hatsamba, e Mnyezi Mngu, wende mwinyi udjibu, kapvatsi wasa tsena ndawe, ye mruda itsodjitowa direct. Ya Allah. Kadja ivura, itsodjitowa. Hatsosome aya, أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Hatimize aya hamba, Mnyezi Mngu, wende mwinyi udjibu, uritola ze mbwade na haina tabu. Bismillah, eni tole ze mbwade. Ye mruda, brrr, itsoroha direct, ye mruda idjitowa. Subhanallah. Ayizo, watukufu, yapvo harimwa e partie numéro 2 inu, eka usa huswali ziraka mbili zinu za uhundra o unono, eka usa huri ye salamu, ngotsobuo mswahafu, usome ye aya numéro 62 ya Suratul Anbiya. Suratul Anbiya, Sourate des prophètes. Ye aya, Suratul Naml, astaghfirullah, tsikatsibiwaza, tsikandza nambe Suratul Anbiya, Suratul Naml. Inu ya ho unono, inu Suratul Namli. Tsiwahi tsidiwaza tsikandza nambe Suratul Anbiya na Al-Anbiya, iyo nda ila, o ila nde kango somo harimwa e raka ya mwando ne raka ya pvili. Sha inu husa huri ye salam, après le salam, pvo ware salamu, zinu raka mbili za unono, ngodjano inu, uombe ye aya iyo, uombe Mnyezi Mngu, usome aya iyo, uirépété, uirépété, usome. Yenga mdjodjuwa wakati nirenge aya iyo bo fundi nisome nivuzie harimwa madji ninwe, ngedjo ukiri. Nitsodjuwa nirenge aya yinu, nisome ndovuzie harimwa madji. Ninwe, nivuzie harimwa madji tsena. Niyele, ngedjo ukiri, kapvatsi problème. Sha inu ya heze raka mbili za hadja, inu ndrongo indrwadji. Inu les deux raka de souhait, c'est autre chose. Inu kutsu rusoma harimwa madji, inu ngotsomba direct. Inu kutsu soma harimwa madji. Inu ngotsosoma, basi, après wambie, uka usome ze aya, huirépété, wambe, Mnyezi Mngu, wende mwinyi udjibu, nike unono, untole, haina wade, kaudja hamasa, kaudja hadjawe, kaudja, untole, basi. Sha autrefois, Wakati undru wadje ngodjo djuwa, wakati undru wadje ngodjo urenge aya yinu, ka ngawe mwade, ngawe na problème ho zungoni, umabwade, ngodjo urenge, uyisome, uvuze harimwa madji, unwe, kapvatsi problème. Au uvuze harimwa madji, aya yinu uyisome, utre harimwa madji mendji, uyele, kapvatsi problème, ngedjo kira. Hayizo, yapvo risa ritimizo harimwa partie numéro 1, yapvo risa releza ze deux qualités zaheze swala za haja, karitsuandza rimtabisheni hakuu, eshele magharibi basa ya waswili, ngapvo wandru ikao ngwadjo kandza wafungue, wandru wasa wandisa ze sitatu Shawali, ngapvo wandisa, ngapvo wandzo walipve Ramadhani waipara, ngapvo wadjo kandza wafunge ze ntsihu zidjao, karitsuandza rilatse wakati hata hakuu, wakati wahe magharibi usaudja ili riziye. Hayizo yapvo risa releza ze deux qualités, releza ze qualité mbili, ndi ze raka mbili za haja za urgent, za ndrongoo zilo muhimu, urgence, zilo très, très, très muhimu, haraka, zandzao zidjiri, au ndrongoo zilo na muhimu haraka, rimwelezani namna ridjo ziswali, neze sura ye ndjema yahazo, rimwelezani inu eka mdru nge mwade, ili Mngu yatowe ze mbwade zipvenuhe zilawe, rimwelezani iyo, ribakisha neze quatre qualités, ze quatre qualités nde zabaki, izo ngaridjo onana maudu lundi, naronane maudu lundi, harimwa unono na baraka na maesha mema. إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah. Ngani mwandzoni nyontsi pia hasibabu ya Mwenyezi Mungu, na womba Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema sontsi pia duniani na akhira. Mungu yarinike ze baraka sontsi pia. Riamini uka Mwenyezi Mungu katsina zimshindao, riamini uka Mwenyezi Mungu yende mwinyi haina randzao, kapvatsi zidjo humshinda. Ritsende harimwa wagangi, ritsende rishiriki, sha narike pvo Mungu dju, riamini uka Mwenyezi Mungu katsina zimshindao, hamba rimombe, hamba riswali hosoni mwahe, rimtsahe ba ngudjo rinika, hayizo narikene yakini, rike makini uka Mwenyezi Mungu ngudjo rinika, hayizo risa releza ze deux qualités, ngaridjo honana harimwa ze quatre qualités, hata mpaka ndapvo naronane, Mwenyezi Mungu arinike za kheri na maesha mema, risamihe madhambi, yarinike bahati ndjema na maesha mema na unono. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم زده شرفا وكرما وتعظيما، وبلغه المقام المحمود، واسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سهل لنا أمورنا، وفرج همومنا، نفس كروبنا. اللهم اقض حوائجنا، سهل لنا أمورنا. من أراد منا حاجة فاقض حوائجه، ومن كان منا مريضا فاشفه، ومن أراد منا سفرا فيسر له في سفره، ومن أراد منا حاجة فاقض حوائجه، وسهل لنا أمورنا، وألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.